Pakhat hnu pakhat dawt khat bu dawt khat chungah khuaruahhar in thlua kan chuahtu kan Bawipa kan Pathian hmasa bik ah min thiang thang si ko seh. Amen. Taksa lei zongah a zawmi damnak a kan pe. Thlarau lei kan ṭuannak chung zong luatnak a kan pe. Pathian Pathian cu thlarau lawng ca a tuahmi si lo. Thlarau ca zong a ra, thinlung ca zong a ra, taksa ca zong a ra. Cun kan hmailei ca tiang zong a ra. Cucaah cun mi thluachuah tuk kan si. Caan tampi cu te Pathian nih a tuah khawh lomi a um lo zia kha kan nun nih a theih lengmang ko nain a tak in kan co tawn lo. A tak in kan comi khi di a riam khunmi cu si. Di a riam khunmi cu si. Cucaah hiti bantuk hin program tampi te a dongh zan tiang kan phak khawh nakhnga min chim awk a ṭha lomi hi tein rawl ul in thla a cammi dihlak cung zongah kai lawm tuk ti zong kha dongh zan si caah lawmh bia chim ka van duh fawn. Hi program ser kan si cio tikah hin thla cammi le cam lomi hi program ai dang ngai tawn. Khoika kan kal zong ah khan ti thla a rak cam neh chi bak mi hna program cu Bawipa ai lawh mi kha mithmuh kut tawng a lang mi tampi. Natein khi thlacam hnga lo in ti plan a suai mi khi an um ve tawn i khi khi khuachel ahcun Pathian nih tuah khawh lo mi a nei lo na te khi ṭuanvo kha ziah ti khi Pathian nih mati hin cu si tuah lo ti lei khin a kan hruai dan khi um ve mi maw. Cucaah cun Pathian rian um kan rian um a lakah khan ai tawn tikah cu thlarau mei a alh cu thlarau mei a alh cu. Revival timi sullam cu min thlen khi si ko. Tu kan chan i zoh law a min cu Revival Crusade kan ti. A min ai dawh ngai nate a lio ah cun aho paoh khi ti sin la kan i ngaih cio ti ko si ti. Cu a boruak lio ah i lawmh khi a za maw a za lo cu. Van ruah ṭhan van tuak ṭhan tikah khin dawh crusade thla nih thla thum kum kha a van rauh hnu ah khi chungkhar mah ruan pe hna kan si le ngaih a chia tuk cu. A min cu revival crusade kan ti hna te kan nun a revival lo cu. Zei ruang ti cu hla revival a ṭha tuk ko. A sana te nun revival kha ṭha cemmi si. A bia revive kha ṭha cemmi si. A bia thlen tung lo i music thlen mi. A tuinak menmen kal kha a sa awk si lo. Mu khakha cu vei ah a lo cawlh lengmang mi si. Mei lio bantuk a hei lio i thlarau mei a le kan ti ciammam i a alhmi kha thinlung ai thawk mi si lo in khi thil dang ai thawk mi si ahcun a mit cawlh lengmang ko cu. Cucaah kei thangṭhatnak lei ah ka kal bak ve natein a pakhatnak a chiahmi cu zei Pathian bia bak si ko. Maw kem ka tuah tawn ah khin siapa na sak tu na hmang lo e ti ti ka tong cu. Music lawng a um piak ko zong law ahin keyboard kan in chiah piak guitar kan in chiah piak ko. Bia la na kan sak pi lo tu tiang ti ka si cu. Eh tak ti ka hei ti hna i zeitin nan ruah ka van nawn hna tikah cun nan thawhmi cu ah siapa papa na i thawhmi cu kei cu Khrihfa na bu Khrihfa na bu ti ZBC ti cu ZBC kan ti awk si lo maw? Khrihfa na bu ti ding si maw? Khrihfa na bu kha a number ka thei lo voi ah Khrihfa na bu chung i Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in timi kha mah hla kha ka tui cemmi si te. Kan par pakhat ni maw? A ṭha tuk cu te aw ka ti. Asinatein a piangthar rih lo. Piangthar rih lo Khrihfa ralkap hla sa cu a santlai maw? Lo. Ruak tuak tan lo daw ti khan kan um cu. Yeah. Kan nunnak ahcun kan nunnak ca pakhatnak Jesuh kan ti cu cheukhat cu kan nunnak ca pakhatnak support kha dawh si cu kan nunnak ca pakhatnak mithmawm kan nunnak ca pakhatnak zu te zu a ding mi ca cu pakhatnak cu zu si tak reng cu kan nunnak ca pakhatnak lai thil zong ve la cu ai lo cio lo cu sanate a hla mitthli a hei tui ngang i a pakhatnak Jesuh chia hlei lo kha mel hlei ne si cu mel hlei ne si cu. Kan nunnak caah pakhatnak ah social media zong ah si awk si lo cu. Rian zong si awk si lo cu. A herh lo ka ti lo. Asinain a pakhatnak caah kan ti khi a taktak mei ti kha biapi cu. Kan unau pa zong cu Khrihfa hna kan min hna Bawi Jesuh mawhchan i timi hna kha van tum law van sak hi cu ka duh law law a ka ti cu. Khrihfa ralkap a si rih lo, khuachia ralkap a si rih bu ahcun Khrihfa ralkap hna cu a ngah lo cu. Ai thawh hna i a bia hi ngai ta u a ti. Cheukhat cu a hla le a music ah kan lomi a bia kan pem lo. Maw? Atu zong ah ka ruah lengmang mi cu vun ka zum hmanh u. Laimi tampi cu Laimi tampi cu Pathian kan duh tuk bu le Pathian kan duh tuk bu le Pathian kan tlaihchan tuk bu hin Pathian kan tlaihchan bu tuk hin kan tlau ko rih. Kan tlau ko rih. Zeicahtiah Zeicahtiah kan duhmi Pathian kha kan duhmi Pathian kha kan ṭih taktak rih lo. Kan ṭih taktak rih lo. Kan duhmi Pathian kha Kan duhmi Pathian kha a pakhatnak kan chia taktak rih lo. A pakhatnak ah kan chia taktak Kan rih lo. duh caan a um i Kan duh caan a um i kan hlawt caan a tam tuk rih. Kan hlonh caan a tam tuk rih. Cucaah kei cu ni 40 rawl ulh pah lengmang mi hmanh khi ṭha te ka cawnpiak ṭhan hna. Hi ruangah rawl ulh paohpaoh kha an luat lo. Nan nih le rawl ulh mi nan tam ngai, nan luat nai sai tung lo. Rawl ulh mi an luat lomi tampi kai tawn hna. Zei ruangah ka fian? Keimah me rawl ka ulh lengmang na ti kha lut lo cu. Keimah kong kai thei. Cucaah kai tapmi ah an i tap ve sual lai i ka comi nih khat te hi co ve hna seh ti ruah te khin kai thawh cu tu hi. Ni 40 rawl ulhmi man ai tap ahcun midang cu chim awk kan um ti lo cu. Na van thei thiam ko ti. Ka soisel bia si lo cu. Satan nih hin rawl ulmi zong a kan hlen kho tuk rih. Jesuh man ni 40 rawl ulnak te Satan nih a ṭih lo khan. Rawl kan ulh ah hin Satan nih a kan ṭih lai tiah kan ruah. Kan ṭih nemmam lo. Cheukhat le bang cu an van a chia i a bia i fian tung rawl an ulh tikah cun uah lei an i uah i cawnpiak khawh an si ti lo. Amen. Cawnpiak khawh an si ti lo. Rawl a ul bak cangmi hna nu le pawl khi an vale nih kaa khat chim an duh ti lo. Mah cu an hman maw? Pathian bia nih chim ahcun a hman bak lo. Kho maw? Kan tonmi kha ṭih a nung ngai cang cu. Pathian bia pemh ṭung lo rawl ulmi kan pal pawl, kan unau kan kan unau pawl khi Pathian bia a hram ah pemh dung lo i a min kha rawl ul cu a ṭha a ṭha a ṭha kan ti a ṭha reng cu rawl ul cu zei bantuk rawl ul Pathian duh ning te rawl ul cu a ṭha cemmi si. Asinain mah nih a ṭha kan ti ning, mah nih kan ruah ning rawl ul cu a ṭha kan ti ning rawl kan ulh tikah cun mah rawl ul nih keimah bantuk kha pa cem a si ko zongah khin nu le te nih a rawl a ulmi na lo lo e hiti deuh timi khi cawnpiak an ne nai sai cu ngai tu nan duh ti lo. Vanchia cu. Cheukhat cu timhtuah rawl ulh hlan ah zeitindah kan i timhtuah hau? Rawl ulh hlan ah zeidah kan i tim ta hau? Zeidah ulh ta hmasat a hau timi zong pemh ṭung lo khi rawl ulh an i thawh tikah cun zawtnak he an kir. Rawl an, an ulh ruangah ai ṭhenmi hna zong fonh ṭhan hna cu. Ya hau nih dah rawl ulh ti an fial hna ka ti. Mu ani nih ti ka si. Pathian bia a si ti kha kan theih ṭung. Pathian el kha an ṭih. Nan van theithiam maw? Ulh lo le an duh lo, ulh ah le na ulh ahcun ti kha si. Nu le va kha. Ulh an duh lo bia si lo khin rian kha appointment hna an nei cu. Vacation an chuah dingmi kha planning hna an rak nei cu. Mah tikah mi pakhat kha nih kan rawn rak ulh lai ti tikah khan Pathian an ti ṭung tikah khan an chungkhar ah an si i ṭhen ding hna an i chuah i kha pawl kha ka tangkapmi an tlawm ti lo. Zei ruangah hmurbo pi hna i hmurbo pi hna rawl cu zei san tlai? Maw cuka cu sileinak hna dawr rawl an ulh cio. Eh, ka va hi rawl ka ulh tak la an ti le rawl ulh tak ah an phit tak. Kan nu hi rawl ka ulh tak la an ti ha hnawh an ti le rawl ulhnak an kal cu Pathian bia hi cu ai kalh bak. Rawl ulhnak hi nuarnak ah hmannak si lo. Thla nan cam hlan ah hi Nan chung le kha va kal u law ka ngaithiam nan i ti ta la ti. Ka hmai nan kun hlan ah hin remnak nan ser ta la ti cu. Atu cu thlacam hlan ah dawh van i sik van i sik ta i rawk kan ul ta la. Kan lawi ah khan a sinpi hlei lo. Cucaah cun zapi ka ti lo rawl ai takmi hmanh kan tuar tu. Nan ram zong ah kan ser bak hna. Zei ruangah rawl ai porhlawt mi an tam tuk. Ai sehchiam mi an tam tuk. A piak tein ka chim bia mu. Nan nih lebang cu ka minung nan tam tuk le ramkip nih kan in cuahmi nan si nan rawk ahcun a kan rawhpitu nan tam tuk cu. Nan ṭhat ahcun kan ṭha ve la cu. Nainganzi lei zong ah a kan rawhpitu nan tam ngai cu. Batazi lei zong ah nan si ve la cu. Innthong su lei zong nan si ve la cu. Sipuai cu cang seh. Minung pakhat kan rak biapi tuk mah ruangah khan Pathian bia pek hnu i ti Pathian thangṭhat cu an nuam tuk. Hallelujah. Amen. Pathian bia pek hnu revival hi buainak a um bal lo. Atu revival cheukhat cu revival a dih khin huatnak hna in an dih. Voikhat cu kha thlarau khawmpi kan tuah la ti si. Thlarau khawmpi kan tuah la a timi hna kha mi cu an sawm na tein a hruaitu le hruaitu kha an rak i si. Khawmpi cu an tuah i lai cu an thlah ko na tein upa kha khawmpi a dih tiang khin an i si. Zei santlai Pathian bia pek lo cu mi sawm lawng ah kanmah kha ruat hlei si lo. Maw? Rawlultu pakhat nih khin ei Khrihfabu ca a ti, ei cu ca a ti, kha ca a ti i a donghnak ah cun Malaysia lei pakhat nih khan ei rawl na ulh lio ah Voi ah hi bawmh hal kan duh tiah khan phone a van chawnh. Amah le zong nih timi cu raw ulh lio ah hin Pathian nih sifak hna nan bawmh hna la tiah Isaiah 58 ah pei um kha tiah khan ai lak ve amah nih khan maw a cah len tiang khi Malaysia cu a va bawm hna. A va kha a zawt caah rian a ṭuan kho ti lo cu. Ai thei bal mi zong an si lo nain a va bawmh i raw a ulh khawh bak ve khai nih ai phiat thei lo. Mi cu a bawmh ko hna cu amah a luat maw? A luat lo cu a lawh a konglam a thei lo tikah raw ulh kha luat ah a ruah. A mi kha luatnak si lo. Pathian bia hi luatnak a si. Hallelujah! Amen. Biatak na hngalh la na luat la timi cu kha si cu. Amen. Atu biatak ah kan hram chia lo in boruak ah kan hram kan chiah tikah cun boruak a dih a dih lengmang ko cu ti. Kan naupa cu khamhnak kong kan van chim kan van chim i zarhpi zarhkhat chung hla lo bak in thawngṭha ka van chim hmasa na khamhnak ai fian hnu cun mu siapa Khrihfa ralkap timi kha ka sapi rih hlah. A ka ti ko. A ralkap ah kai chuah rih lo, baby ka si rih ti. A sak dingmi hna kha a fiang cang cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kha hla a sak tikah atu mu sui le ngun nak in ti ti kan duh deuh timi hla kha a sak ciammam i a mawl duh lo. A ruang cu a ban maw sak chung nun in chung nun hlasak hi ah aw in si lo cu. Mitthli hna duh paoh a tlami si lo cu. Hansong mitthli van i tlakter u ca au he tlak khawh la. Cu maw? Mitthli tlak zong a cil cu khi ai lo lu cu a ve ve ai lo lu mu. Cucaah chung nun a biapi maw? Hallelujah timi zong a sullam hngal lo ahcun mu a doh lei lam na doh lai. Cu thlarau rianṭuannak hna hi a doh lei lam na doh la. Thlarau rianṭuannak paohpaoh kha bawm ve lo. Thiang thlarau rianṭuannak a um ve, thur thlarau rianṭuannak a um ve. Holh theih lo zong a cu a um, a sit a um ve ko. Pakhat pa le bang cu tuzan donghnak zan nai pum la lo maw ka ti. Siapa sorry si online ah holh thei lo ka cawng ta la ti. Si ka ti. A cu bantuk cu kei ka pawm lo. Nan man thei thiam maw? A tu a um maw? Pathian rian ṭuantu a tu kan um maw? Um he na theih tuk ko me zia na ralchiat chim ve ko. Kha member te a tu nan tam maw? Nan tuar nan tuar kan theih tuk. Atu le si cu kan chih tiang um la buainak ding ca ka chim mi si lo mu. A si se ko si ni kha ka duh ca si. E a si si Pathian nih duh cu. Pathian nih a si si cu. Amen. Reality si cu. E mah ca cun rawl zong hi a ṭha bak pek ta a ṭha. Kan hnung lei ah rawl kha kan chim manh hna i atu ah hika ah ka nau le te zong thei ding ah kan i thawh lan ti rawl an pek hnu an i thawh kei kai lawm. Pennak ai thawhmi cu zawtnak he a kirmi he, thennak he a kirmi he, thohpiannak he a kirmi he Pathian duh ning te rawh ula cun van ti u. Pathian duh ning tein rawt ula cun fial hau lo. Fial hau lo. Ngol kan siang lo. Ngol kan siang lo. Kei cu Pathian duh ning te rawh ul kha ka cawnpiak hna i siapa rawh ul lo ka cat lo ti tu an ti keimah tu nih ka thlauh lei lam hna. Cheukhat cu rawh ul rawh ul an ti i anmah tu nih an fial hna a ruah ka thei lo. Asinain zumtu si ṭung i rawl ulhnak a penh ṭungmi hna rawl a ul duh lomi kha cu fial rai si ko. Zapi kha cu fial awk ṭha lo. Kei cu rawl ul ka duh ee ti na penh cang maw? Penh hlan ahcun mu kan van cawnpiak i ulh ti an hau ti maw? Hau ti lo. Pathian bia na pemh ahcun rawl ul hi kei cu ka fial bal hna lo. Kan fial la lo hna te rawl ul lo na cat la lo. Sinain na pemh lo ahcun a min na theih khi na rawl ṭam lai. Na va ulh lai, na rim la. Thla ka cam na ti na mit nai chin la voksa lawng te na mit Barbecue na cuang la. Restaurant ah khan ai hikter la. Calendar na zoh hoi la. Na zi na dih lengmang la. Na rawl ulh kha khuachia nih ulh pi la. Ho hmanh na lawm la lo. Sanate pek bu ro la cu ni kal thei man si lo. Hallelujah. Amen. Pek maw ṭha deuh pek lo. Pem. Pek pei ṭha deuh cu. Cucaah pek bu te revival hna cu a nuam tuk cu. Tu revival cheukhat cu ziah na ka lam ti hna dawh um cu. An a lam hnawh cu aw ka thei bal lo. Pek lo ahcun zeitin dah nan hoi? Ah, nan bu ah hin ah, nan khua ah hin ah, nan inn ah hin zeitin deh boruak pi um le boruak a rit tuk le ti ka lung hna ti hna tu an ti cu. Vun kan zawn u, boruak a um caah Boruak um caah thlahmi kan si. Thlahmi kan si. Oh, nan nih zong boruak nan nei ko cu te. Si. Boruak nan nei ruangah khan ka it kho lo, hei ti pum pai ka lung mit hei ti pum a sa lo ve da rong tu a sa men la. A boruak rong na na Ti thlik hna vai timi, zam hna vai timi, ka lung mit ka paw fak ei ti cu. Zeidah si Pathian bia kan pek lo caah si. Boruak a rit tuk le ka thangṭhat khawh lo ti khi cu khoika Bible hmanh ah va zoh a um la lo. Boruak a um caah khan na ke kha thlami kan si lai. Amen. Hallelujah. Amen. Boruak a teitu ding kan si. Na bantuk a si ahcun inn ah ṭha te rawh ulh ta kha hau. Boruak teinak ding caah. Mah kan nih kan vai kho i thlarau cu tin nan um lai dawh thlarau ngai thlarau fimnak an cu boruak an theih le an zaw cang kha an ti i an vai hmuh cu caan puan sung ve. Nan ma thei thiam maw? Cucaah Pathian bia nan pemh kan pemh ahcun boruak nih teimi kan si la lo boruak a teitu kan si la. Amen. Pathian bia pemh hi a biapi maw? Biapi. A biapi tuk Pathian bia a hram ah kan chiah ding si. Pathian bia hram ah kan chiah ding si. Voikhat hna cu an i pai ti si cu an i pai i ziah thlacam phoih cu an i pai hnga ti si. A pekmi kha thlarau deuh mi si lo ti si. Mah kha Pathian nih a ka chawn an ti cu. Thiang Thlarau nih chawn lawng hi a phunphun rak um rua. Baibal ah hin ti i zuam cawh timi thlarau rianṭuannak um bal lo. I zawn ruahnak lawng um. Nangmah maw keimah timi thlarau cu khuachia thlarau si. Thiang thlarau nih cun nangmah maw keimah maw ti kha si lo. Thluachuah comi man kha i phawt si. Ka leiba a si an ti. Cucaah cun Pathian bia ah hin fakpi fianto si ti kan duh caah cheukhat cu emergency ngaingai si lomi cu thlacam piak hi duh tuk hlah u bia Pathian bia ngai ko ka ti hna. Zeicah Pathian bia ngaih duh ṭung lo thlacam piak lawng te duhmi kan tam tuk cu. Kei cu mah khakha ka duh ve lo. Zeiruang cun khuachia rianṭuannak tactic kha ka theih pah ve caah khan no way. Emergency a simi cu aw khuachia kan ṭhawl piak ta hna le kha ngai cang kan ti hna. Kha na dam cang na ngai cang hi na dam cang cu ka ti hna. Cu lo paohpaoh khan cun mu minung hi Satan nih a zirnak a kan hman le thlacam piak duh ah te hna kan i pum hin ti. Thlacam piak lawng duh i thawngṭha ngeih duh lo hi ti. Thlacam piak bia ah cun hiti mit au i ṭha te ngai aw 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 hei ti. Cu nu nih cu kan ti ani nih cu ti prophet a kan duh kan ti kan Pathian bia nak minung bia kha kan kan rutter ciammam i minung bia hi a ṭha lo ka ti lo a ṭha ve ko na tein minung pakhat nak kan chiami kha khuachia rianṭuannak si a ṭha lo a ṭha bak lo mah caah cun Cheukhat cu Pathian bia kan chim tu ah an thluahmah i chungkhat thlacam an cah tu ah khan an hrio viar cu. A hman lo kha kawl. Thangthat tu ah he khan ra ti puak la hi thangthat i thawngtha van chim le cangka te mit thluahmah lo. Kha bantuk kha hman lo. Pathian bia a pemhmi hna nun ram si lo kha. Cucaah cun thangṭhatnak ah a zik tiang Omega tiang kan lan khawh nakhnga le rawl kan ulh tikah thla kan cam tikah cun kan tuahmi thil nih khat ah fek taktak in lungpi cawm bantukin zumtu nang le kei kan dir thai khawh nakhnga ding caah cun a zeidang ah kan hram kan thlak ding si lo Pathian bia kan hram kan thlak ding si. Hallelujah. Amen. Pathian bia hi na fian a si ahcun na thlen chuak la lo. Na ralchia la lo. Atu ah mu kukanau le nan inn ah khin va kal u ka ti law motor nan motor a ṭha cemmi ka pe ko hmanh u ka kal thiam la lo. Zei ruangah Ederek man ka pe law ti mep kai zeih lo ahcun ka rau la lo maw? Ruahnak ka kal la cu. Minute 40 nan mawngnak khi nikhat chung kai rawh kho. Zeicah ti si ahcun thei huha lo kal cu lungre thei maw? I tluk ve dah a chiat i a kik ko rua ka thlen chuak dih ko la cu. Ka motor mawngh pah khin ka lung hi a lo thluahmah lai ka thin phang thluahmah lai i mah khan mawngpi hui zong nih khan a a a kan ti lai ka mit caw la ka lung mit caw la ka phan kho la lo. Asinain nazi kha Tu ka nau le thaizing kalnak ding hi nazi 7 8 mawngh ti si. Nazi 7 8 mawngh a va si ah nikhat ni nih chung mawngh a va si zong ah khan mep ṭha te ka neih ah teh ka thinphang ah maw? Vanlawng pi khi van ah zuang ko le mep an rak zoh cu. Minmei um zong ah khan an zei pui lo. Zeicah cu minmei nih a phet vialmi a lam kha mep in ai phe tuk. Mah ruangah an lungre thei lo. A meh ning te khan kan. Atu Pathian bia kan fian lo tikah zeidah a si si zeidah a tu si ti zong kan thei lo. Ai titer mi zong kha tak ah kan ruah hna. A piangthar lomi nih a piangthar ah kan ruah ve. Bei lengmang kan kal i mah tikah kum khat bak ah thluachuah kan co dingmi kha kum 20 hmanh ah kan co ti lo. Pathian bia fian lo cun mi nih an van chim lai i an chimmi paoh kha na zum piak lai. Atu lio thawngtha kan chimmi cu ngasa he ka lawhter. Ngasa cu a ti cu ei ah a thaw bak na te a ruh cu kan hrial bak mi si. Cucaah Pathian bia nai fian lo ahcun a ruh he a tit he na ei lai i nangmah kha na paw fak peng lai. Bia paoh hi zum ding si lo. Ka bia zong hi zum ve hlah u, zum colh hlah u. Pathian nih an bawmh tuk ruang a si ahcun zum colh ding, zum ve ko law. Asinain na lungthin mi um ahcun rawl va u law thla va cam ve law Pathian bia va rel law Asia pa lih mua chim ti khan va ka hret ve. Mah chan kha kan phan cang. Amen. Mah chan kha kan phan cang. Mi cu e ni dong ni lai tikah cun an hna i ngeih an duhmi kha an lak caan a phan lai ti si kha. Amen. Cuti si ahcun hna ngeih an nuammi thawng chimtu an rak um ve tinak si cu. Si. Amen. Midang kan hun sawmmi si maw a si lo atu chungin a si si hna u law. Nang le kei zong hi atu timi cu Taluk chuak le Japan chuak hi zoh law a mui cu ai lo na te i a taktak ai lo lo te tangka zong atu si khi ai lo lo. Na fa a si si maw? Na darling a si si maw? Na hawikom a si si maw? Ser ding hna khi maw na seihchiah piak sual maw? Hell ah kal ding bak si, si thei lo ti hlah maw? Hell ah kal la lo ti na ruah piak sual. Cucaah van i hmuh fiannak ding caah kan ca i khur ding bantuk hman balu caah a ṭha cemmi cu Pathian bia hi si. Hallelujah. Amen. Tucaan ah hin keimah zong Pathian nih a ka zaangfah i minung hmuh khawhnak a ka pek ve ko na te keimah nakin a ngan deuhmi cu Pathian a si i kan prophet a ngan cemmi cu Pathian bia a si. Amen. Hallelujah. Amen. Pathian bia hmanh rel lo in mi prophet piu lawng Bible kha kal sual si ve. Zei ruangah a donghnak ah cun tlau te lai. Tlau te lai. Cucaah Pathian bia hi a nungmi si ai thleng kho lomi si. Minung nih kan chim hna nain Pathian bia hi profet a kan tuih dih cang. Kan konglam a hngal tu cu Pathian bia si. Kan ruh kan tiang khan a hngal dih. Cucaah Pathian bia kan pek hnu ahcun aw tiah mi nun kan va hmuh tikah nehsawhnak pakhat na chuahpi lai lo. Amen. Pathian bia a pem bakmi hna nih minun an hmuh tikah zeidah ra siaherhnak tu ra. Amen. Hallelujah. Amen. Natein Pathian bia pem lomi Pathian aw theih hna cu mi an hmuh ah khin daw zei nih nak ah a chuahpi cu. Khrihfabu bu kha le bang cu Pathian aw kan theih ti si an theih le an theih kha si le tu kan thei lo nain mu. An member nih zeitin an ti cu kan Khrihfabu hi Satan rianṭuannak a tam tuk ti khan Pathian nih a ka theihter hna. Mah tikah an i lak vemi cu zeitin dah an i lak ti si ahcun Pathian nih vaipummi kha a ka ti ti kha si. A donghnak ahcun mudang an chuak. Pathian nih amah bantuk thiang thlarau rianṭuannak kan hmu bal lo. Moses te hna cu Pathian aw an theih tikah zeitin dah an um ti si ahcun Pathian bia aw an theih caah khan an kun i thla tu an cam i Van ah ka min khi kan hawhpiak law anmah hell an kalnak ding cha a si ahcun siaherhnak tu an ngei. Kan nih Pathian aw theihtu cu kan per. Midang tu kha kan kan hlawt hna i kanmah tu kha khan dang kan i ser. Pathian aw taktak kan theih si ahcun Pathian cu a ṭhentu fonhtu dawh a si cu. Ai ṭhenmi a fonhtu si. Amen. Kan nih Laimi tampi cu ai fonhmi ai ṭhentu kan si tikah cu vialte hmuh fiannak ding ca cu Pathian bia hi dih. Hallelujah. Hi Pathian bia hi i hlat hna hlah usih. I tlaih peng hna usih law. Cu ruangah cun Kamhmi kan co khawh nakhnga Pathian hmuitinhmi saduh a kan thahpiakmi kan co khawh nakhnga ding caah cun kan lam ṭhabik cu Pathian bia a si. Pathian bia a si. Pathian bia hi merh phung zong si lo, sport phung zong si lo, lih le hrokhrawl chim phung zong si lo. Atu Pathian bia a kapi lawng chim i a hong cung lawng a chimmi paoh kan lo thluahmah cu tu hi. Zei ruangah? Laimi si lo, Pathian cu ngakchia si lo, deh khawh si lo. Deh khawh si lo. Mi nih an tuhmi cu zun lai ti ko. Amen. Nihin ah Pathian bia te na di ruangah hin mi nih zeidang zeidang nan ruat kha va hua ve hna hlah. Na siaherhnak tu ngan seh law mi nih kha an pemh ve te lai. Kei teh pemh cia maw ka chuak ti tu khan tang i dor leh na. Bawipa nih an sang lai. Hallelujah. Pemh cia maw ka chuak? A chuakmi kan um maw? Um hlah, um hlah. A pemh lo mi hna hmuh tikah chim len ko hna seh, kum upa pi zong si hna seh, cawnnak a neimi zong si hna seh, nei lomi kanmah kan si zong ah khan kan chimmi khi kan pemh lo ca si ko. Mah kan pemh lo ca kan i chuah sualmi kha phozar ding si lo. Si lo maw? Kei te pemh cian ka chuak tung lo ti tu khin kan i siaherh ding si. Pathian bia nih a kalpimi cu siaherhnak peng si. Huatnak pakhat mai ko lo. Cucaah cun tutan Pathian bia nih a kan chiah tikah hin hi met bantuk hin a kan chiah i cucaah kal le kal lonak ding, phak colhnak ding, aw a neih hnu ah ka phak te ding mi si, tuah lo ding si ti met kan theih hnu cun kan tha dam maw? A dam tuk ka nau nih chim kha tuan deuh ah zeiti hme kha ka tuah sual si le hell ah kal, ka ṭhat deuh si le van ah kai ti si cu mu. Atu ah tuah san ah van kai mi a timi na lung sual ma? Thil ṭha na tuah ruangah khan van ah kai lai lo thei. Pathian bia nih a huat bakmi cu a huat bakmi hmanh si lo mu a huat cemmi cu thil ṭha tuah i van kai ai timi pawl a huat cemmi hna si. Asinain zumtu kan si hnu cun van ti usih. Zumtu kan si hnu cun thil ṭha kan tuah hrimhrim a herh. Thil ṭha kan tuah hrimhrim. Zeicahtiah Zeicahtiah Pathian kan dawt ve a si i Pathian kan dawt ve a si i a nawl kan zulh a si si ahcun a nawl kan zulh a si si ahcun tuahsernak tel loin tuahsernak tel loin Pa Fa Thiang Thlarau lawmhter khawh si lo. Pa Fa Thiang Thlarau lawmhter khawh si lo. Ka pale ti khin fa hmanh lawmhter khawh si lo. Va hmanh lawmhter khawh si lo. Khrihfabu zong lawmhter khawh si lo. Cucaah tuahsernak kha pakhatnak ka chia lo. Ka a ka lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti. Ka daw ve u a ti. Cucaah hrin ṭhan kan si hnu ahcun tuahsernak a hau. Si. Hallelujah. Amen. Hrin ṭhan kan si hlan ahcun kan tuahsernak hrim kha Pathian nih a duh lo. Zeicah tuahsernak man kai khawh si lo. Kan tuahsernak tal lo tein Jesuh tuahsernak thawng kan nih cu Pa thinlung ah thiamcomi fa kan si. Bawipa min thiang thang ko seh. Amen. Tawng si ca zeidah ka chim lai timi khi kai tawi tam ngai. Sana te nih kan chim lai mu. Kha a zaangkhannak ah zeidah kan chim? Thilfa Sehchih nun, zumh tlak nun. A herh ahcun Pathian ca Paul an tuk hna biakamnak hna i ser ve. Si. Maw? Si. Abraham kha ai ser ve maw? Ai ser bak na duh le ora ke na duh ah ke ah ka ka Lot sinah ti cu kan i ṭhen chim hau. Mah ka biakamnak cu cu Abraham tefa cu kan si nain Abraham thluachuahnak a zei ruang dah kan co ve lo ti si ahcun kan Lot hi kan kal peng ve caah. Kan Lot cu van ti u. Kan Lot cu Pathian nakin Pathian nakin a pakhatnak kan chiahmi paohpaoh a pakhatnak kan chiahmi paohpaoh kan taksa duhnak vialte hi kan taksa duhnak vialte hi kan Lot an si dih. Kan Lot an si dih. Khakha nai thil ve hau cu. Pathian nih a pakhatnak ka chiah cang ma tiah na van thel ve lo ahcun Pathian kamhmi na co kho la lo. Cucaah Lot he an kal tikah khan Abraham kha thluachuah co maw? Co lo. Zeidah a tawn? Mangṭam a tong. Ti kha zo si maw? Lot kha Abraham i a tupa si kaw. Lot nih Abraham kha zeitindah Lai holh in a kawh hnga? Ka pu ti la cu. Abraham nih Lot kha zeitindah kawh ve hnga? Ka tu. Ka tu ti ve la cu. Abraham nih Lot kha thluachuah mu seh tiah a serh tuk ve ko cu mu. Dawtnak tein maw ai hruai, nek neinak in dah ai hruai? Sinate cu dawtnak cu Pathian nih a lawmh maw? Dawtnak paohpaoh Pathian nih a lawmh lo the. Si. Amen. Khrihfabu kan dawt ngai kan ti, Pathian nih a lawmhmi dawtnak kan kawl rih hau. Si. Kan ram kan dawt ngai kan ti, kan kawl rih hau. Zeitindah kan dawt? IS pa man an pe dawt ve ko. Zu kan din lio kan zu kan zu tin pi hoi kan dawt ngai ko. Khai ni man kan i tuh via. Kuak man kan i chom dih. Cu dawtnak cu a um ve cu. Ui le ui man ai daw ko cu. Chizaw le chizaw man an i daw ko cu. Cucaah cun dawtnak paohpaoh hi Pathian a lawmh ei. A tlangtar ai dawhnak te a zi ve tuah lai ci. Pathian bia na pem lo ahcun i dawt ngai i hell ah kal ti khawh a si te maw? Oh, van ṭhuat ta si i pum hlah ti khi dawtnak lo ve cu. Tula. Taunak si cu. Mah ruangah pei Kawl ca zeiti atu takua van ti u. Atu takua. Piau ko cia i. Piau ko cia i. Ruang te, rual tein an pau ti. Atu Khrihfabu a dawt ngai, dawt ngai ṭung i a tlaumi kan tam ngai cu. Miphun dawt ngai ṭung i a tlaumi kan tor cu. Nu le va i dawt ngai ṭung a tlaumi kan um ve rih. Zei ruangah Pathian bia kan pek lo caah. Abraham nih cun mu tu pakhat te lawng a nei. Nang le kei cu mu kan taksa duhnak hi kan lawt hi tam tuk ko. Na kalnak kip ah ka pu ti tu tam tuk na nei. Ka pi ti tu tampi na nei. Na puak te ti khan ka pu ti. Na khaini nih khan ka pi an ti. Tu tampi le pu tu le fa kan nei ngai hna le. Lot he a kal chung cu pakhat ah li a chim. Mah ruangah cun Abraham tefa a si ṭung i taksa duhnak he a kalmi paohpaoh cu milihchim piangthar kan si rih. An nu kha daw zeiti? Ka far. Ka far ti cu lihchim ko maw? Piangthar lihchim kan tam maw? Tam. Kan tawh hi. Kan tam tuk hi nan thei lo maw? Si. Kan nal ning le kan phe zir ning le Malaysia, India li kan chim kha kan ngol lo. Kulpi cung li chim kan i tim rih. Online cung li chim kan i tim rih. Li vialte lakah pa cu khuachia si. Khuachia rian ma kan tuan la. Nai sai cu. Cu lawng si lo zeidah ton kha. Faro inn ah a lut i zeidah na chuahpi? Zawtnak. Abraham nih Pathian aw a theih maw? Abraham nih Pathian aw a theih nain A theih lawng si lo Pathian fa si maw? Si. A si cu Pathian aw zong a theih cu. Kha vun ka zul u. Pathian aw theih. Pathian aw theih. Mi piangthar. Mi piangthar. Mi lihchim. Mi lihchim. Pathian aw a theimi paoh zong chin ci hlah u. A piangtharmi paoh zong a ṭhin ci ding si lo. Pathian aw ka thei ti a lai phuah lo lihchimmi a lai chuah cu. Mah pinah a kalnak Faro inn ah khan zeidah a chuahpi ti si ahcun zawtnak a chuahpi Faro nih a cat lo i chuak u. Na Khrihfabu ca mi zeidah na si zawtnak a chuahpitu na si maw? Nupi le va le chung caah zeidah na si zawtnak a chuahpitu kan si maw? Nelain USA ta te zeidah kan chuahpi? Palik khawl, palik ṭai, i ṭhen, i ṭhen. Zirngeihnak hna chuahnak, firkhutnak, thil ṭhalo a chuahpimi cheukhat cu kan rim lo. India khaini a cahtu, zu a chuahpitu, kuak a chuahpitu, ningzak tal hi theih hau ee. Pathian kutzungpi a simi kan fim kan thiamnak hmanh tal lo bang Pathian nih hi hmun ah kan kuat tikah hin zuk le zuk lo ding hmawm le hmawm lo ding kan hmawm mi hna Pathian ning pi ngol cang hna usih mu. Joseph a kalnak kip ah thluachuah phur. Laimi kan kalnak kip ah thluachuah phur ve hram hna usih. Hallelujah. Amen. Ti na bok khua sa hna la usih. Ti na duh poah um biak phak lai poah. Hiti hiti ti ti eh hallelujah vai tuah ter ve. Pathian nih nangmah le unau na rel. Fak deuh ka van chimmi nai tak nang chuak seh ti kan duh caah si. Amen. Na dang ka ngaih piak lo thlarau thiang in na thinlung ah rian tuan seh. Amen. Pathian hi minung le le rai si lo. Thlarau i khuika paoh ah um a in kan chungah um. Hmuh khawh lomi a nei lo. Pathian a mitmu chungah a cawlmi bantuk kan si. Biakinn mitmu ah cawl hlah. Biakinn mitmu ah khin mithiang vai lawhter hlah. Kan inn ah khan zongah Pathian he kan um nan thei maw? Amen. Inn chung zongah Pathian he kan um. Amen. Nina biakinn in Pathian kan biak ding a si lo. Thlarau in Pathian kan biak ding si. Amen. Biatak in Pathian kan biak ding si. Hallelujah. Amen. Laikeng bantukin weather si le sen, weather a chia si le nak bia. Biakinn chungah vanmi vai lawter, inn lengah khuachia lawh pe. Thlacamtu zong kan hlei lo, rawlulmi zong kan hlei lo, thawngtha chimmi zapi zong kan hlei lo. Mi hmai ah cun kan sakal ti ko na tein inn puan lio ko ko ah hin aho dah kan lawh ti Khrih musam kan lo kho ti lo. Zei ruangah dawh tuk i Satan nih kan kan lungfak tuk. Amen. Kan lot Bawipa nih kan chiah piak ko seh. Amen. An ṭhawl cu kal ti. Atu ah hin lot he kal mi rian ṭhawl mi he sianginn ṭhawl mi he cozah nih ṭhawl mi he kan i kan i bu thuat ciammam. Lot he kal chung paoh cu awlok chong ko. Awlok chong ko. Zoh hmanh u. A donghnak ahcun zeidah a chuah ti si ahcun ṭhennak a chuak kha. Mi piangthar chungkhar ai ṭhenmi kan tam lai te. Bu ai ṭhenmi kan tam tuk. U le nau ai chawn ti lomi kan tam tuk. Innpi le ihnak khan hmanh ai chawn kho ti lomi ihnak khan ah ai erhmi kan tor cu tu hi. Piangthar cu an si hoi cu. Zei ruangah keimah timi thinlung le taksa duhnak kan lawmhpi nih a kan pemi then kan siang ti lo ko. Mah chung vialte kha Kanaan ram timi maw Pathian nih a kamhmi ah khan a lan kho bak lo i a vaivuan a met kha tlau. A data kha thi. Zei ruangah a um har paohpaoh ah khan Lot kha kawi i meeting a tuah i no no zeitindah kan tuah la kan rawl a ṭam cang mangṭam a tlung cang ti cu. Lot he kalmi hna cu run ti usih. Lot he a kalmi hna cu Mangṭam nih a len hna. Mangṭam nih a len hna. Zoh u, ti le rawl mangṭam a tlung ti lo, thlarau mangṭam a tlung ti. Dawtnak mangṭam a tlung hi. Thlacam huamnak mangṭam a tlung. Zumhtlak mangṭam a tlung. Nun thianhlimnak mangṭam a tlung. Keimah tinak khi kha kan rum. Taksa duhnak kha kan rum i. Cucaah cun tangka kan neih hna in kan lungthin a sifak tuk rih. Kan i dawh ngai ko natein kan or ai dawh lo. Kan thinlung ai dawh lo, kan nunning ai dawh lo. Kan fale cu tong hlah tong hlah kan ti hna, kan cu a thi tein kan thuat te. Mah kha atu Kawlram uknak he ai lo mi nu le pa zia si. Kan pa nih kha Kawl ah kan cawnpiak lo. Farasi mi hna nih cun mu anmah nih tuah theng tung anmah nih phurh tung lo khin dawh mi kha an liang ah an kheh hna i tuah u an timi hna si cu. Cucaah cun kannih ve cio zong ṭha te ruat u selaw mangṭam a phurtu si hram hna lo sih. Chungkhar ca hi kaan thluachuah khuai te zu lo ve hna u si law cawn lo ve hna u si law Khrihfabu ca zong thluachuah lupitu si ve hna u sih. Meeting zong ah mi na toksan hna hlah u si law meeting zong ah khuai an dir ve dir ve hlah dai tein um ko. Hi ah nan chim loi mai ahcun mu tuzan hna le thaizing hna cam hau sual la. Kan siahmi hna le a ngan tuk cung le mu. Cucaah cun zoh law Lot cu khan kan le a donghnak cu an i ṭhen. Lot ka uar eh Abraham ka uarnak cu mu khati meeting a kawh lengmang mi um hak pheng ti lo khin ai nuam tuk mi kha ai thei tikah zeitin dah ti ti siar cu Pathian hi kan i chawn ti lo hi te Lot he pe lung pe meeting kan tuah le si ko hi ti khan a tawnmi thil vialte lungfim ah ai lak. Buainak lawng te kha tong te ding. Mah khakha Joseph bantuk Bawipa nawl a ngaih caah buainak na si maw? Bawipa nawl ngaih lo caah. Bawipa nawl ngaih lo ruang buainak um te cu. Buainak paoh khi thazaang laknak ah hmang hlah. Fimnak ah lak ve. Mah tikah cun zeitindah ti ti nang le kei zong hi ti kan luat ni dawh um har ah kan phen tuk le. Phone kan van deh cang ah hin cun aho paoh kan um har phen dih. Cu maw? Kan kut cung bang ah kan lut hnawh kho cu. A mak kho tuk. Mut lak in nu le va i chawn sual i tuk dah kan chungkhar ram. Cu maw? Atu cu kan phone mah kha kan tei ti lo. Kan phone i kan lawt ngan cang ya khi kan ruah mi si. Ihnak zong ah khat lei ah kan i hoih tak veve. Khat lei lai thil nan rak zoh te khat lei ah wrestling khan rak zoh ve. Khat lei ah disco nan rak ti lio khat lei ah thongcha thongcha nan rak ti ve. Nu le va kha puan kan i vorh ti ko na te kam hmai kan hoih kho ti lo. Khati kal peng u ca thlarau lei mangtam cu kan mah ta rak sala cu. Nihin kan chan ah kan lawt ngan cemmi cu zei? Phone bak si ko. Phone bak si ko. Atu hoi kan i chawnh pa zong phone deh bu kan i chawnh a mak kan i kho tuk. Nu le pa hi kan si le si ko fale fale kan phone deh ai khat bak. Eka ar nan zuat ca khan mo se le nan alam ruangah nan dehmi cu ka ta ve lo. Asinain mipa pakhat bantukin phone a deh paohpaoh ah khin Bible ka van chiat ta i a hei ti. Voikhat cu a fapa nih a mi Facebook maw Bible na ti. Chungkhar ah ka cawng piak tawn hna le siapa ka fale ṭhuan ka chim hna. An lung a khawn i a bik in phone an dehmi ko ko hi ka ti kho ti bak hna lo le tiah khin thawngtha ka chim lio ah cun an pa kha ti duk le a van ka forh rih caw. Eh kha u te nang te zei nun law tiah ka ti. Siapa kei cu ni khat an khuai na zi pakhat ka tin na maw hei ti hawk hi amah kha disco ai chia. A phone ka van iPhone se ko iPhone ti screen thang caw. Ka van kau cun a fale hi ni khat ah nazi pali hrawng an zoh i anih cu paruk deng mang bak. Ce fale hi kan ka lawng pe kan cawnpiak cu sak te ngai te si ahcun mu. Phone a tei lomi paohpaoh cu Pathian thluachuah ding cu kan co rih la lo mu. Phone tluk te hin Bible hi deh usih law cu ah kan fale nih an i cawn dih ko lai. Cu thluachuah zong cu Pathian nih kan zaangfah hram ko seh. A si khawh ah cu phone na rak ulh pah uh ah. Maw nan tha zong thir ko seh a poi bak nan ro ei ka zong thaw lo um ko seh a poi bak lo. Salo maw tui cong phun na nan um men la tu hi. Atu ke crusade ka tuah cu phone ka ting piak hna cu. Nan ni na chun zan cawn siseh law phone kan ting piak viar hna lai zan ah nan pang hna deh ko poi lo. Maw voi pakhat cu a zan mang ah deh cu ti ngai ka. Tua nan ti siapa Zeitin ka ti. Kan mang bak ah kem kai kai mu min cu a. lai upa ti phone nih a kan suai leh. Nu le va zong hi a caan le bang cu nan i chawn ko na te hi Faith-thamnak khi nan i chawn ko na ti. Facebook zoh pa hna ko Amah na ti cu. Mah tuk thiam cu. Pathian nih hin mu kan tu nih a kan zun ter thluahmah cu. Vel lei kan i thiam chung ko cu ngah lo. Mah Aho nih dah ka comment ha, zeizat view dah ka nei hnga, zeidah an cawn nia hoi hnga, eh aho nih dah mei he like a ka pek hnga, aho dah comment chia ka thut hoi ti ti hoi. Ini kan phone kan kan mo ta chuan. Abraham tefa kan si na i thluachuah ti kan co kho. Abraham cu Lot nih a um a phen tuk ruangah khan Pathian kai ti lo. Cheukhat cu kan ar zawtmi nih kan um har kan phen. Nizan ah na si, tuzing na si. Kei hi chunzan ti ka um cu kha ka ruah thiam maw? Chawn nih khan a caw kha a auh cu. Hei, rau rau ti maw? Mah kha a au ciammam le an au pah khin a van chuah thluahmah le kei ruahmi cu ee mei caw hmanh nih peh um har pheng ko hi. Nate Pathian na pakhat na a chia sual a ti ka phang. Caw fate te thiam khian a van ka kul. Zizing nih a au ah hin pakhat hmanh an ra lo. Au ve hmanh a ra la lo ti nau ngam ve. Amah au ngai ve. Ka pung ah cun na zi len ko. Dawtmi hna, kan neihmi nih hmanh hin umhar kan phen a si si ahcun Pathian dawt an hna chuah cu. Pathian i dawtnak Pathian lawng si lo hna chuah Pathian si. Abraham nih a umhar a phen tuk tikah khan Pathian zong kha a umhar tuk ve i Lot hi keimah sining law zeitluk dah ṭhat hnga Pathian nih a hna chuah. Hna chuah bak. Umhar pheng pau ah kan khuatuak khi bawlung va chih ning law umhar pheng deuh la ka hei ti. Umhar pheng ah hin Bible na rel ko ko si ca. Hana phun dah tu nai na kha ka nau nih karaoke rak sak cu Pathian na rak sak cu hei uar ve ning mu caan ka tam deuh sala a dalin na hlah tar ka ti a dalin na sak ka thei bal lo le ye ha Muthan nu le pa dawh ka ti mi sa a dalin thei lo le umha phen timi te thil dang nih umha kan phen hna seh mu Pathian hla hna ngai ko sih kan luat khahnak ding caan hriam nan ka tuk. Ka uar tukmi cu Abraham nih khan Pathian ka luat hi ka ṭhen piak a ti lo. Keimah nih ka ṭhen hau. Pathian rian ai dang, kan rian ai dang. Nihin ni ah Pathian nang a pakhat nang na chiahmi hi Pathian nih an chiahtermi si lo, nangmah te nai chiah caah khan nangmah te in chiah ṭhan ve. Mah cucu thlarau fa kan rian si awk si. Caan tampi cu Pathian rian kan rian ai dan kha kan thei lo le Bawipa kua kan phiatter law, zu kan phiatter law, phiat kha Pathian rian si lo kan rian si. Cucu ka phiatter law, cucu ka teiter law. Tei kha kan i zuam ve lai i, kan i tim ve lai i, Bawipa kan dawt ve nak te lawmhter kan duh caah kan ti la le pei kan i tim len tiang khi Bawipa nih a kan bawm la cu. Hallelujah. Amen. Cucu ka uar taktak mi si Abraham a lung ai fim ai fim ai fim a tuak a tuak i Lot kha hawi i khen si ti ko. Tutan program zong ah na lawh he nai khen nai khen mi program sa hram seh. Amen. Seh chihnak ah an dawntu thlah bak cang. Eh biakamnak ah an dawntu thlah bak cang. Omega tiang lanh lo ding in na met an vai tu kha thlah bak ve cang. Phone man ah line a ṭhat lo ahcun line ṭha deuhmi kan kawl colh. Line a ṭhat deuhnak si ahcun rawl hna ul ve. Thla hna cam ve. SOS a piah tiang ni mitku thaw rih hi zei sullam dah a si? Na phone na SOS a piah ahcun nikhat na um khawh ṭung lo. Maw? Thlarau lei ah Filipi pahnih ah zeiti thlarau he hawikomhnak nan nei maw ti cu. Khamhnak ruah maw kamhmi ruah? Kamhmi ruah. Khamhnak ruah ahcun a hau ti lo. Kamhmi ruah cu Thiang Thlarau he i kawm peng kan hau. Bawipa min chiang thang ko seh. Amen. Cu nun cu kan ngeih hrimhrim kha ka taktak seh. Kha vialte ka van chimmi a chunglei ah mu kan te ka van ka lai. Ha, rel hna usih. Nan lak i a ngan bik cu nan sal a si awk a si. Mah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi teiah aa dormi cu ngan ah ser an si lai. Tiah a ti. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Amen. Kha a thawk lio zongah khan nai thawknak hme hmanhseh ti khan dawh kan thawk aw. Si. Ka dawknak ngan la ti kha mah kan cawnmi si. Atu zongah hin mah kha kan van zoh ṭhan te lai i. Nan lak i a ngan bik a si tu ahcun sal si awk a si. Chungkhar dam seh ti kan duh si ahcun zeitindah fale kan cawnpiak awk a herh ti si ahcun ka tuahmi hi tuah khawh i zuam ve, ka huammi hi huat khawh i zuam ve law ka nun hi i cawn ti nu le pa kan rian bik si awk a si. Paul hmanh nih dawh zapi thei bak in ka nawl ka nawl hi cawn u a ti ngam cu. Fale rumro ka nawl i cawn u kan ti khawh rih lomi hna cu kan bang tuk rih. Nu le zong nih ka fale hi kan nawl i cawn u ti kha kan i kalpi awk si. Kan chin hna a tam tuk. Mah cucun kan chuah kan chuah hna a tam tuk. Caan zong kan chim cang hna zong kan chim lo. Hon de zong kan i chim lo kan va chim lo kan rih lo a si ahcun zeihmanh san a kai lo. Pathian nih hin ti ha nan zate nan fian khawh nak kan chim ta la maw? Phinter cung ta ka si lo maw? Kha. Nawt lengmang a haumi te um caah ka va nawt la la. Fale bu dong ka sak lengmang kha. Hi sullam a nei lengmang ko. Ka ve bantuk ka va nawt la la mu. Ka hin khamnak kan co khawhnak hnga ding caah khan aho nih dah Pathian a lawmhter? Jesuh. Aho nih dah a lawmhter? Jesuh. Jesuh nih a lawmhter. Jesuh zia maw zoh a si asiloah minung zia? Jesuh. Jesuh tuahsernak maw zoh a si minung tuahsernak? Jesuh. Cun Jesuh peknak maw si minung peknak? Jesuh. Okay. Kha Jesuh zia ma zoh si minung zia? Jesuh. Minung tuahsernak maw Jesuh tuahsernak? Jesuh. Jesuh peknak maw minung peknak? Jesuh peknak. Okay, asile Zumhnak thawng na si, tuahsernak thawng? Zumhnak. Oh, zumhnak thawng a si. Misual caah maw miding caah? Misual caah. Khamhnak cu misual caah a si. Maw? Misual caah a si. Khoika dah kan luat ti si ahcun hell in kan luat ti. Misual caah a si. Kha, cun zei hnangamnak kan nei? Kha, hnangamnak kan nei. Kan Pathian min thiang sang cu ko seh. Amen. Cu khamhnak cu na cu a si. Zei thluachuah? Velngeih thluachuah. Velngeih thluachuah. Kanmah tuahsernak pakhat dah ai tel kho maw? Tel lo. Tel kho lo. Cun a tlau kho maw? Tlau kho lo. A tlau kho lo. Zungzal a hmun. Ha. Hihi Zohhmanh u, hihi kanmah nih ma dawtnak ah kan thawk, Pathian nih dah a thawk? Pathian nih. Aw, Pathian nih a thawkmi dawtnak si. Ruah maw? Dawtnak si. Mah te cu zeidah kan bau i kan i tap timi kha tu hi kan kalpi pengmi cu si. So maw? Kha Mah khamhnak a comi hi thih hnu ah zei pennak dah an lut lai? Zei thi zei zei vancung pennak thi thi hnu vancung pennak an lut lai. Kan fiang ti? Zeicah ti si ahcun fian lo in ka ti lengmang kho. Pathian bia fian lo in kal lengmang hi sullam nei lo cu. Pathian bia nan rel i tuahsernak tampi nan hmuh lai. I sum u, i in u, i ngaithiam u timi tampi nan hmuh lai khi. Khi pawl kha zeicahdah san a tlai timi kha kan pem a hau cu. Cheukhat cu khamhnak he nan cawh tuk kha. Cuti si ah Pathian hi ziang hi a caan ahcun mi hi tiah ne Jesuh a thih hlan ah khan zeiti hna nan nunnak khamh a si nakhnga timi kha a chim pah hna zei ruangah Thiang Thlarau pek an si rih lo cu. Jesuh a ton lio ah khan mu biakam hlun zong ah khin Thiang Thlarau pek an si rih lo. Chungkhumh thlarau an ngei rih lo. Jesuh van a kai hnu lawng ah chungkhumh thlarau a thlah piak an si. Fiannak Bawipa kan zaangfah seh. An nun lio zong ah chungkhumh thlarau pek an si rih lo. Van a kai hnu lawng ah ka ti caw. Ha, kha pawl kha kan fian a hau i mah belte cu mei hihi Baibal ah kan hmuhmi cu zei he dah a tahchunh ti si ahcun Israel mi hna kha a tahchunh. Israel mi hna kha Pathian nih tuufa thisen nehnak hin Izipt sal a chuahnak aw. Tuufa thisen cu aho thisen? Jesuh. Jesuh thisen si. Inn chung a ummi zia zoh in maw lanhtak a si tuufa thisen zoh in? Tuufa thisen zoh in. Cu bantukin nangmah le keimah zia zoh in khamh kan si lo. Jesuh thisen thawng khamh kan si ve. Hallelujah. Amen. Cu hnu ah cun rili sen kha a cia sai an tan i mah an ral kha khuhpiak le thahpiak viar an si i an chan chungah an hmu kho ti lo. Salomo, cu ve bantuk kannih zong kha khamhnak a comi Khrih thisen thawng a luatmi kan si cang caah hell kutka kha a pit ve cang. Kan ca van kutka, Eden kutka tu kha ai ong ti kha Nai kan hnung lei kan rat zongah khan thlareh a luan lio i kan chim zong kha si. Khakha ka van lak duhmi cu a cat tak lo nain fiannak mi chim ka duhmi cu khat pin ah khan Pathian nih Israel mi khuai dah a hruai hna ti si ahcun Kanaan ram ah a hruai hna. Kanaan ram kha zei ram kan ti si ahcun kamhmi ram kan ti te. Kamhmi. Cucaah khamhnak in zeika dah kan kal ve? Kamhmi lei ah kan kal ve. Kamhmi timi pakhatnak cu Pathian timhpiakmi, Pathian nih khamhnak kan co hnu ah saduh a kan thahpiakmi, Pathian timhmi, Pathian nih saduh a kan thahpiakmi ti. Cun Pathian nih zeitindah si siter a kan duhmi. A um rih maw? Kan nih kan fale zong tanghra ong seh, aw chim ngai te seh tiah a kan kan neih bak in saduhthahnak kan neih piak ve hna maw? Timh piakmi kan nei hna maw? Tamhmi kan neih hna maw? Kan neih piak ve hna cu. Cu na kamhmi cu chim a ngaimi nih hin an co pah len la, chim a ngai lo in an co la lo. Cucaah kamhmi timi cu zeidah a si ti si ahcun hi Pathian nih saduh a kan thahpiakmi pawl khi a chim duhmi si. Cu kamhmi cu Pathian nih zeitin dah ti ti si ahcun co hna seh tiah kan duh ve. Hi kamhmi co ruah ah hin aho nih dah Pathian a lawmhter ve lai? Kanmah. Kanmah. Kanmah kanmah nan van ti tikah nannih cu nan fiang la na te zapi nan fiang sual la lo mu. Zumtu van ti u. Zumtu. Nang le kei nih. Nang le kei nih. Pathian kan lawmhter ve hau. Pathian kan lawmhter ve hau. Zum lotu nih khan Pathian a lawmhter len zongah hi kamhmi cu a co la lo. Kamhmi ruah zeidah co hmasat a hau? Khamhnak kan co hmasat a hau. Khamhnak man co hlan in zathat i tim hlah. Pathian lawmhter i tim hlah. Thiam maw? Cuti si ah Pathian lawmhter te a sual maw ti si ahcun a sual lo. Na lawmhtermi kha a ne hnu ahcun Pathian nih an zaangfah lai i aw hi ka fa hi khamhnak co a herh dih te ti cu an ti te ko lai. Bawipa nih an zaangfah a si ahcun mu. Asinain van kainak cu a si lo ka ti duhnak. Kan fiang thiam ti. Van kainak cu Thiang Thlarau caw lo lawng ah si aw. Kha Hi khamhnak hi Bible cathar ah zeitindah Bible cahlun ah zeitindah a ti ti si ahcun Kanaan ram a ti. A pahnihnak ah cawhnuk le khuailipi a luannak ram. A pathumnak ah tiva kam ah a khomi thingkung bantuk a si ti. Zumtu paoh tiva kam ah kan kho lo, Laithil kam ah kan kho. Facebook kam ah kan kho. Khamnak cu kan co ko cu. Mi kong ah kan kho. Ko maw? Kan sipuazi ah kan kho. Tiva kam ni mam cu tiva ka zuk hmong nak sala cu. Support hna sa ko la cu. Bawipa a lawmhtermi lawnglawng nih an comi si. Ha, mah kammi co kan duh maw? Duh. Cuti si ah aho nih dah Pathian lawmhter lai? Kanmah. Zumtu kha na tel lai. Zumtu. Nang na kei. Si. So maw? Zumtu, zumtu, UNB. Nangmah le keimah nih kan lawmhter lai. Nangmah le keimah kan lawmhter lai. Cun hika i Habakkuk cu a ruah lo ning thil a kal zongah Bawipa a lawmhter peng. Ai lawm peng maw? Nang le kei teh. Zei kan lawh? Atu lio hi van ti o. Atu lio hi. Kan lawm lio si. Kan i lawmh lio si. Ei ka tun hnu ah. Ei ka tun hnu ah. Zeidah ka lawh te la? Zeidah ka lawh te la? O kam mi na co lo ah caan hman mi si. Biakinn ah ai lawmmi kan tam ai crusade ai lawmmi tam kan tam ngai sana te nifa lawk Habakkuk nun kha kan bau. Si. Lungtluan lio i vai nom cu ngakchia te si lo cu. Lungtluan lo paoh i ṭah cu ngakchia rian si. Milai upa ti biakinn chung lawng hallelujah va tuah i crusade lawng lawng ah za ṭha i hmawm lo le din lo te hi um cu nai lung si kho maw ei i tuah. Cucaah kan luat khawhnak hnga Bawipa thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Zumtu vialte nih sawmi rawl ulmi tiang kan i baknak si ka ti. Ha. A pangan Zeitin dah ti kha? Joseph zohchun awk ai tlak maw? Tlak. Zumh awk ai tlak maw? Tlak. Ee, zohchun awk tlak le zumh awk tlak hi Pathian kamhmi si, Pathian timhpiakmi si, Pathian nih saduhthah piakmi si. Atu cu leng tlawmpal kan chuak le kan fale kan an kong ah kan lungre thei dih hi. CCTV na tap viar i zeidah an rak tuah timi kha leng lam hlat in zoh an hau cang cu tu ni. Zeiruangah kamhmi kan co lo. Pa pawl zong leng kan chuak kan nu le pa lungre thei tuk. Mi kong kan ceih le ceih lo kong ah mu. Si lo le kan va lengte kan vai cat na mi he an vai ve sual maw an vai si sual maw ti kong an lungre thei ma thi te tong maw an lungre thei bak. He kap na salo na te chungkhar lungre thei na kan khat. Kammi kan co ahcun Habakkuk nun kan nei lai i Pathian mitmu ah ka cawl ti kan i hngalh lai i a biakinn thengte ṭhin va ci kha kan kal tak cang lai i biakinn zong kan upat ko lai, innchung zong biakinn bantuk in put bia kan hmang kho lai. Bawipa min thiang thang ko seh. Pathian vel hei bia ka kan ti la lo. Zakani vaitam vaitam i Pathian dei ah kan i thawh ti la lo. Vaitam vaitam Pathian deh vai thawh lengmang mawl zam hna si aw. Theithiam maw? Deh lak le hlen lak ah fak cem cu i tap i tap mi va deh khi si. Mi va deh lawng si lo. Mah le mah lawng i deh si Pathian deh lawng si. Lawipa i sik bia. Zat pani van mi law ni nga ni paoh ah khuachia fa law. Kha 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 OT Old Testament biakam hlun ah tuai van lak mi pa pahra panga. Kha biakam thar ah mu Johan pahra pahra zeitin dah ti ve kha duhdimnak nun. Kei cu zungzal nunnak an nei i duhdim te i an ngeih nak hnga ding ca ka ra. Zungzal nunnak na nei cang a hmaan. Nan chungkhar duhdimnak a um maw? Zapi kan nei lo cu. Sabit lawng ah duhdimnak nei cu aho nih huam la? Atu ah restaurant special bak an tuahmi tu la rei bantuk ah ti kan lawhmi kha minute pakhat lawng ei ti in ti hna seh law i lo nai duh deuh la. Zei ruangah kha vialte kha minute 30 tal kan ei lawng ah pei um paw khim la cu. Biakinn hi duhdimnak a tehte va teh i ni fatin te pawtram kan pe hi. Hi nun hi ka cang viar. hna seh kan miphun hawi nih ti ka duh tuk cu. A pahnihnak ah zei si ti si ahcun Von ka zul u, lungsi, Lungsi. hnangamnak. Hnangamnak. Filipi a ngan pali a ne lei ni ah khan va zoh law lungsi hnangamnak a ti. Va rel u, va rel u. Ha. Ha Paul, na ken cang maw? Ga ai pu kan ken ko he. Ha. Ha, vang kau, vang kau he. Rel hau si kai ni, one, two, three, go. Hebru in umnak zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hleihluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah, zeitik caan paoh ah, a pawng a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ahodah si? Paul. A hlan ah a thiam maw? Thiam lo. A thiam lo. Atu te a thiam maw? Thiam. Thiam cang. A hlan ah na thiam lo zong ah na ngaihchia hlah. Na thiam ve te lai. Si. Zeitik caan paoh ah ti hi aw. Khuazei ka hmanh ah te maw? Si. He he he. Khuazei ka hmanh ah cun zei? Zeitik caan? Biakinn lawng si maw? Si lo. Kutpi cung lawng si maw? Si lo. Tu seh lawng si maw? Si lo. Ka uar tukmi cu ka kha si. Piangthar nih kan kheng rih lo. A nun lio ma si a thi hnu dah co. A nun lio. A nun lio bak ah co mi si kan co kho ve. Nain an lak in co a si lo. Zeidah tuah? Nun a cawng. Mirang ca cu nun a cawng ti, Lai ca nun cawng ti mi um lo hi, nun cawng ti si. A lak ah ngah maw? A ngah lo. Hi kan cawng lai zan ah maw? Zeicah cun nun zia kan thiam lo le. He. Hawi he um ti lawng kan thiam. Mah te lawng um kan thiam lo. Thluachuah he um ti lawng kan thiam, harsatnak um kan thiam lo. Zarhpini lawng kan nun kan kan nun ai dawi i ti ni nga ni hrawng hram hi cu kan tei dih le. Ti. Mah caah cun nupi hmuh lo ka, pa le hmuh lo ka, crusade a dih hnu, cacawn ni khat ni zarhpini tiang biakinn kan chuah hnu, oh, rawl kan ulh hnu, thla kan cam hnu, Baibal kan cawn hnu, nun thiam kha kan bau mi si caah cucu tuzaan zong ah Pathian nih kan zaangfah la. Hallelujah. Amen. Kha. Lungsi na ngam nun i khamhnak ma si kamh mi Pathian tinhpiakmi si hi. Alakan co a ngah maw? Ngah lo. A ngah lo. Ngah lo ka van chap ta la panga hong tu chap hong nan thian nak ha. Mah conak tawh a um, mah conak tawh a um, mah conak tawh um, mah conak tawh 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 a um dih hi tawh a um dih. A tawh kong a um dih. Cucaah cun hi tawh pahra ah hin ka van tial ding pahra hin mah mah hi a biapi ngai ah ka ruah i ka van chim te la mu. Ha. Cun zeitindah ti ti si ahcun biakam thar ah khan vancung pennak a ti ve. Mah vancung pennak cu thih hnu vancung pennak si loin zei? Lio. Nun lio. Hallelujah. Amen. Nun lio ah phungkha vanram timi ka si. A nuam tuk la cu. Sungkhan mo. Piatana an ton lo silo a ton lian thiam ni ta. Solomon kha amai ah nu pahnih nih fa cu kho. Nu pahnih ca te thi ngam in ma kha cawlnak si. Big problem si lo ma nu pahnih caah cun si mi hmanh an huam lo kho. Cu ve bantuk in mipi caah te big problem si ve maw ti caah si ve bak. Zeicah cu a ruah awk thei lo. CCTV zong an nei lo, inquiry tuah zong tha lo. An fale nih an ngakchia tuk i hi ka nu si ti awk kha pakhat hmanh an chim thiam lo. Pakhat nih le thi cang fawn. Pakhat kha nih cu le nu tak nu nih cun a fa a thei na tein ahohmanh inquiry an tuah khawh lo tikah mah belte cu Solomon caah te a har maw? Solomon caah te a har maw? Zei ruangah? Fimnak a nei. Cucaah duhdimnak nun thlarau fimnak na nei ahcun harnak na ṭih dah lo. Mah belte cu hi Pathian kamhmi na co lo ahcun na tawnmi ah pical peng la. Na piahtana kha mu. Hell tlaknak si lo nain vawlei hi hell hell a lo lai. Kha a panganak ah cu zeidah a si ti si ahcun Pathian sunparnak a langhtertu. Zumtu paoh Pathian sunparnak kan langhter kho maw? Langhter kho lo. Langhter kho lo. Bawipa a lawmhtermi lawng an langhter khawh. Van ka zul u, eh sorry ah ka Van ka zul u law Pathian a daw vemi. Pathian a daw vemi. Zumtu. Zumtu. Pathian nih dawtmi si loin Pathian a daw vemi. Pathian Pathian a daw ve cangmi. Zumtu. Pathian nih a kan dawt maw? Dawt. Okay. Pathian ka dawt ve bak ti tu cu nan hak cio men la. Te ruangah Pathian nak in a pakhatnak na chiahmi he cun Pathian hlen a duh lo caah Si. Hi talei cu Pathian na dawt ve lawnglawng ah na co lai. Hi talei cu Pathian nih an dawt caah na comi si. Cucaah velngeih thluachuahnak si ti lo ka hi cu nawlngeih thluachuah ti khawh zong si, Pathian dawt ve ruang i comi thluachuah ti khawh zong si. Kan pen khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Hi Kanaan ram thluachuah duhdimnak lungthin hnangamnak thluachuahnak cu Pathian a lawmhtermi lawnglawng nih an comi si caah kamhmi co kan duh a si si ahcun Pathian nih kan zia a zoh maw? A zoh maw? Na chia ta salo. Kan tuahsernak a zoh maw? Zoh. Kan pekchanhnak a zoh maw? Chira cheukhat kha fir ah ko tiah nan co la lo. Nan ta salo hi nan ta salo. Thintuaimi paoh tuahsernak mu tel lo in thla lawng a cammi paoh eh Pathian nih a tuah te ko la ti a itmi paoh kha nan co la lo. Na ngam hi phun hnih um cu nizan ah mipu kong ka chim le pep lo mipu kha ka talo. Cheukhat cu nan mit kha thu, nan hna kha ngam, lungretheih awk zong nan hngal lo. Khakha lungsi na ngamnak an ti lo. Khakha cu chim ah nai lo lo. Khamnak hi zumhnak thawng maw an co? Tuahsernak thawng in. Zumhnak. Okay. Kammi co kan duh maw? Duh. Zumhnak lawng a ngah lo. Na zumh ning te na tuah hau. Tuahsernak lawng a za lo, na tuah lai ah thla na tam ta ve hau. Hallelujah. Amen. Cheukhat cu thla kan cam bak kan tuahsernak zero. Cheukhat cu thla kan cam bak kan tuahsernak zero a si bantuk cheukhat cu kan zia a tha bak thla kan cam ve lo. Mah ruangah kammi kan co kho lo. Chuahpi zakhat khi ka ta lo. Chuahpi zakhat khi um ve cu. Chuahpi zakhat khi nun lio vancung pennak a comi an ka lo. Kut ka kam ah a dirmi an ti. Kha kammi hi teh misual ca ma si miding ca? Miding. Van ka zul u piangthar miding. Piangthar miding. Piangthar mifel. Piangthar mifel. Piangthar miding le mifel ca si hi cu. Yes. Bawipa na rel cu ka ca a za ko. Ih peng ko. So la lo. Bawipa vel ah kan tau dih. Si. Upa pi Pathian vel za ko. Bawipa nih kan dawt tuk sa. Bawipa ce eh Bawipa vel ah hin dawh kan liu te ri le a hram ah kan zet pawl a bang ca pem tawn zei ti hna. A hram ah na zi peng saya man nan si ok si tam ti. Si. Si. Amen. Paul nih thithuamnak ah ka ti i ka pum kai hem timi khi hi kap mi ruah dawh si cu. Si. Amen. Kawltung nei tein tli ve cang hna usih. Hallelujah. Pathian lawmhter hi zeidah a si timi dawh kan hngalh hau cu. Cun khamnak cu hell in an luatnak te kammi kan co ahcun mu ram ca khan kan luat ding. Khamnak a comi nih khamh hnangamnak an nei i kammi a comi nih zei hnangamnak dah kan nei? Lungsi hnangamnak kan nei ve. Lungsi hnangamnak le khamh hnangamnak ai lo lo. Khamh hnangamnak cu zeitik na va thi zongah hell ah ka kal ti la lo ti kha na fiang cang. Yes, okay. Asinain lungsi hnangamnak cu khawika na kal zongah khan na ruah lo ding thil a can zongah khin zatpani pi cung nun te kha na neih peng lai u. Amen. Na cawng la. Bawipa min thiang thang ko seh. Cun khamhnak cu a tlau kho maw? Tlau kho lo. A tlau kho lo. Sinain kamhmi cu a tlau kho. Zei bantuk in Moses cu kamhmi cu a hmuh nain a tlau bak. Zei ruangah a lut lo. Pathian nih an timhpiakmi hi khen lo pi hi na thi kho ka thi kho. Pathian nih khuaruahhar taktak miphun ca zongah a um bal lomi umtertu ding le Kamhnih chungkhar ca zongah Khrihfabu ca a um bal lomi cantertu dingah kan nunnak sunparnak langhter dingah thisen in tlanhmi fa si ko lio ah Pathian a lawmhter lomi cu kha vialte sungh in an chan a liam ve ko. Kamhmi cu a tlau kho. Kan fian khawh nakhnga le kan luat khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Amen. Kha ai lo maw? Ai lo lo. Cucaah khamhnak cu Pathian nih a kan dawt caah kan comi si ka ti kho. Kamhmi cu Pathian na dawt ve tikah na co lai. Ai lo lo. Cu ruangah cun kamhmi ruah Pathian nih zeitindah nawlbia a tuah? Mathai par 22 37 ah zeiti nan sining dihlak ka daw u ti. Nan fimnak, na thazaang, na lungthin dihlak in ka daw u cucu nawlbia ngan bik le a biapi bik a si ti. Hosea 6:6 chung zongah zeitindah ti ti si ahcun Nan ka zul law ka duh bikmi cu Ka duh bikmi cu fek tein na kan dawt pei si cu. Fek tein na ka dawt pei a si cu. Nan raithawinak nai si ṭung lo. Raithawinak nai pei si cu. Kan mi hna nih Kan mi hna nih ka min na kan hngalh pei si cu. Kan min na kan hngalh pei si cu. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Kan dawt ka daw ve ti ka si. Peter kan dawt bak. I love you so much. How about you? Nang te, I love you too na ta lam. Na ta ve la lo. I love you too ti te hi a tawi tuk na te in I love you too. Cafang pali te lawng sana te in vel hei chim har mi si. I love you so much timi panga cu kan tong bak. How about you timi a van kan hal tikah I love you too a ta kho lo mi patling pipi kan tong. Zei ruangah i tong pa bu ngah lo. Mi huat pa bu ngah lo. Cheuhra cheukhat he i tik pa bu ngah lo. Mitku thupi i ti Bible rel phone lawng te ah deh mi pawl an chim kho lo kha. Peter le hi cu I love you so much a kan timi Pathian nih a kan dawtnak tu cu rice cuan ti zong hi Bawipa nih a kan dawt tuk e len ko. An daw lo bata la a dawt khe ko. Mi kong te pa zong hallelujah an ti ko. Cucaah hla kan sak tiang hla nih um cu. Hi talei tein a sakmi le hi talei aw in a sakmi le kapnak a co i Pathian a daw ve ruang i ai pemi an um ve. Mah belte chunglei nun a si caah khan ai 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 vai ti awk khi ṭha lo a si. Hi cu thih hnu lawngah daihnak ah kan phan te lai. Sihmanhsehlaw kamhmi a comi hna cu vawlei hrimhrim ah khin lungpi cung inn sak an lo cang le a tuktak a lua la kong ah khi a si a cian an khan tuk a cian an khan tuk ne he zumtu zoh u selaw thla cammi zong a cam lomi he kan thin han an khat A tepmi he tepmi lo a tep lomi zong mi kong ce ai khat bak. Kan te muk ta zong ai khat. Tu maw? Kan zing thaw zong ai khat, kan zan i zong ai khat. Kan biak kan zong ai khat. Kan taksa duhmi zong ai khat i velhlei kan thiammi zong ai khat dih. Baibal kan zoh tikah ka Paul kha Paul nih cun kan ei ti lo ti. Co kan duh si ahcun lungsi nungak mi te kan van chim tuah. Herhbau um kha zeidah a lawh ti kha kan ta. Herhbau um te nun a thiam maw? Herhbau in a um caan ah nun a thiam cang maw? A thiam cang. Kan nih teh kan thiam maw? Thiam lo. Na hi herhbau kan um ahcun leiba kan i cawh viar na. Kan i chawh viar na. Herhbau ko ko ah hin dawh nangmah na te pa cem lo lo cu. Eh nu tel thla tam lengmang nangmah pe na si kha Pathian khi ka thei na ti khu se na ka e na ti len ko ka te zia kan ti Heh mau a rat ko ko ah khin kan phaisa kan meh khawh a van tum thluahmah i ti. Lungsaunak a van herh tuk lio te hna, ngaihthiamnak a van herh tuk lio ko ko khi kan lo ko. Amen. Mah tikah zeidah cawm than? Efia pa cah than ku solo. Mah kan ti bia solo. Ha, nun kan thiam ahcun cu lio ko ko ah pei Pathian sunparnak lang ma cu. Hallelujah. Cheukhat cu herh ko kan thiam lo pinah a hlei luat kan van neih hoi lo. A hlei luat kan van neih ahcun ti kan hna ngam chuah chuah le. Nazi paruk hika lio ah nazi paruk tho in thla kan cam tawn mi kha hei luat nawn nai sipuazi van ong ni na cu ti morning na to a foi te ti afternoon na tho foi te nun kan thiam lo ti atu zo lo nun na thiam lo mi hna nun kong pakhat ka van chim ta la mu chikhat lo te nan sinah nan thlacam nak thawng Pathian a kan thla i dawt kan ko Dawt kan tong natein cheukhat cu mu zeitindah an um ve ti si ahcun khua Pathian nih kan ca thi kha a van kan thlahpiakmi kha dawt bak nan dawt hna le pastor te kan chat pastor te khi an nun ei duh lo phunphai te khi kan i um cang. Thiam lo mi zia si. Tahchunhnak ah keimah hi kai tahchunh la. Ka nau le sinah ka um caah ka nau le ka van tahchunh si dah tahchunhnak si caah khan mu. Kei cu khual ka si caah ka hi tuah piak peng ka si i dawt ka tong. Asinain zarh fatin te thla fatin te tlin lo bu te le mu chambau cio bu te Pathian rian ṭuanmi hna nan pasta te keimah bantuk te khi nan tuah piak kho ve maw? Chungkhat cio van chim u. Cuti nan tuahpiak khawh hlei ṭung lo ahcun hmun kan cawn hau dih. Lo maw? Siapa ti i kutka piak kan tong, maicam ah thu ti kan tong, laphak ti tuahpiak kan tong, aa ti piak kan tong. Te kha cun Hika ka van chim si ahcun atu ka um chung hi an i si bal lo. Cu hna lawng an i si bal la lo mu. An aw rim cu hi ti lo cu. Cawn lo cu. Lo ten ko na si hallelujah. Amen. Asinain ka kal hnu ah nge ngaw an ti ahcun an cawn dih hau la cu. Ka van tahchun bia aw. Le keimah cung i thil ṭha nan tuahmi kha nan inn cio ah ra ning law dawt ka tong lai i special in tuah cun Ka tong men lai, keimah ka si lo, Khrih nan dawt caah si ko. Kan lawmh tuk hna. Asinain keimah sin i a ummi thlarau le na vapa chung a ummi thlarau, na nupi chung a ummi thlarau kha ai tia bak ko caah khan kei hi nangmah na ka ngan deuh lo. Hallelujah. Amen. Cucaah cun na va a thawh bak khan thei hna rak rial piak law, arti hna rak buh piak law, keimah sin nun nai ṭhing bantuk te khan aw dawh te khin rak i chawm peng u aw ti kha kan caan hna. Si. Amen. Hallelujah. Amen. Nan nu zong kha ti khan rak tuah pek, nan pa zong ti khan rak tuah pek, nun cawng u sih. Ruah maw? Cuti nan um ahcun He keimah hmanh nih kucing lo rumro le thawng chim lengmang hau la lo nangmah kha chimtu na si te la cu. Atu cu si lo cu sayate dawt cu kan thiam ngai na tein kan nung le kai awr tuk mi cu a chim duh hlah ning ka cu ka rau sual ka sayate dawt cu kan thiam na tein nupi va dawt kan thiam lo na duh le tuah ko chung cia ka duh ma um lo kan ti cu aw I suah me tiah na ṭawl lo kan ti cu mu. Sana te khatia timi kha sia te nan sin kan hon ah khin na ti chin nan lo i na kan dawt tuk hoi cu khakha kan sinah nu nan thiam tuk ko e asana te nu le va karlak ah kan bau maw bau bak bau bak ye Pakhat na in cu kutka ka va king i a va ka ruah i hmur bo nung te. E siang a ma mun hmai ai khen ko. Ko mo. Atu hi hmai ai khen lang mi na na nu be su. Chim duh mi cu atu kan tak na ko ka chim ko. Nun cawn kan hau maw? Nun kan thiam. bak a hau cu. Biakinn ah nun kan thiam maw? Thiam. Thiam inn ah kan thiam maw? Thiam lo. Thiam lo kha biakinn ah mu inn dang nan chuah ve hau. Biakinn ah cu nun kan thiam dih cu. Kan thiam dih kan thiam. Khakha zeitik can ko ah khoi ka hmun ko ah ti khawh si ti lo. Bau ka hi lungsi na ngam mi ka thiam cang. Zei ruang na thiam? Cawn. Cawn cang ti si mu E D I L hi. Cawn cang past tense si mu. A rak cawn cang. Lungsau kan duh maw? Duh. Thangpi in? Duh. Lungsau kan duh. Ca hi khoi-ka dah cawn si? Sianginn ah. Hun ka zulh lungsau hi. Lungsau hi. Thintuai mi sinah cawn si. Thintuai mi sinah cawn si. Kha cawn nan duh maw? Duh. Nan duh taktak maw? Duh. Ah, tha tu ne. Duh bak ding si aw. Si. Lungsau kan duh bak a si si ahcun thintuai-mi hna sinah cawn seh. Zapi cu thintuai-mi khi phawmhnak ah kan hman, theihnak kan hman, kong ceihnak kan hman, i ih tak, i nuar tak, i ei tak, i chuah tak ah kan hman. Kan cawn lo tikah kan thiam maw? Thiam lo. Kan thiam bak lo. Siang kan kai lo tikah cathiam lei khi kan chambau. Zeiruangah kan kai lo caah te. Ruang maw? Cu ve bantukin ca kan thiam lo tal ahcun nun tal kan thiam hau cu. Cu i ca zong thiam pah nun thiam pah ruang ahcun a ṭha chinchin hnga cu aw. Zo law kan fale hi ca an cawn nain nun an cawn lo. Zeitindah nu nu le pa chumh ciami lawng te na awh cu ti hi arti buh le arti buh hna dawh an utter khawh cu ka khuaruah har ko. Ni hna hna dawh an utter khawh cu. Chumh ciami te khi zu te bang chikha an van chuah lai an van zoh lai i mah nan cu cabuai an ngei la lo thlan cam la lo zu te bang an van pi zing. Ha zu la ai chuah men tam ai chuah. Mah kan phone an te pa ri la phone te pa khan zo lai lung ka chiah piak hmanh an khai lo. Nun an cawng lo, ca lawng an cawng. Nun hi chim pah tu a si aw. Ni te ning kan kal ahcun mu atu hi ka nau le te zong ka khi dum tete an tuah khi aw. Dum tete an tuah khi. Nu le pa hi nun kan thiam deuh cu. Inn hnu ah hin dum tete na kan tuah, zeimaw tete kan ci cu. Tangka samsi kan khahnak le nun thiamnak te kan cawng dih. Kan fale cu ti tawi an thiam ti lo cu. Hmailei le bang ahcun ti dum cuat timi um ti la lo. Zeiruangah atu kan fale zoh ko u. Ka van ti cu te. Hi tining nun cawn lo kan kal ahcun Hallelujah kan ti Pathian kan duh kai ko la te kan fale chan ahcun takpi um ti la lo. Uva lawng te an cah te la. Zeiruang rawl chung an thiam ti lo. Caan thiam na te nun an thiam ti lo. Chikhat van tiah an nuar cu. Chikhat van hi ra ke he mai lo le chu chuah cu. Atu lio kan fa cu nun chim an har tuk. A hnem in hnem, a thliam in thliam, a komh te komh, a hliah te hliah peng kan hau le. Nun an thiam lo tuk tikah cu a donghnak ah khin nupi va neih hnu tiang zeitindah nun ti si ahcun khi free an duh tuk le fa neih an duh ti lo. Fa neih duh tuk ko na te neih lo khi cu Pathian palen kan thei kho ve lo caah. Fa neih khawh dir mun dir ko na te fa kha na phih. A na phih i ma chiatserhnak kha an ser. Mah tikah a donghnak ahcun nau nepi thlen kha an huam ti lo. Nau he siang dawn thlah zong an huam ti lo. Mah te vacation naa chuah i lai hna vai thlah pa i ka dawt te vai ti lengmang kha an duh. Ro maw? Chiat ni that ni ah zalong te vai tal ve. Nau puak zong an duh ti lo, nepi thlen zong an duh ti lo, kholh zong kha an duh ti lo i zalong em em i um kha an duh, nun an cawn ti lo tikah cun zeidah an zuat? A donghnak cu fa nei lo ute kha an zuat. Cu maw? A um ṭhan i zeidah an zuat ṭhan ti si ahcun chizawh hna an zuat i cawmpei hna an zuat cu. Mah te kan fale kha ani nu ani pa ti awk kan nei ti lo fa nei kho an si na te fa an nei lo cu. A pui tuk cu a donghnak ah cun ani nu ani pa ti awk um ti lo uico nu le pa an chuah. Uico te kha na hruai peng cu te. Chizawh nu le pa nih chuah cu. Nan kan theithiam te. Nun cawn lo cu vawlei hi dawh ah a ti lo cu. Atu nun hi kan cawn bak a hau. Ngaihthiam nun teh ngeih kan duh maw? Ngaihthiam nun na ngeih si ahcun an huatu an um ve hau. Nun hi aw chikhat lo pi nan mai ka hin nazi pali hrawng ka chim pah lengmang le hi nazi pali ka chim i mu kan chim khawh ve nak hnga ding caah Pathian sinah nun zeizat dah kan cawn timi a kum kan cawn i mi theih lo kar lei hi tein ti kan kalnak ka dawh a sau ve cang cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Nun hi mi theih lo kar kan cawngmi pe cu. Faniang sinah kan cawn, nupi va sinah kan cawng, hal sin kan cawn, Khrihfabu ah mu ziau pa non in a kan chim hnawh mi an um, dawtu zong an um le huatmi zong an um ve. Te le bang cu khuachia ka ṭhawl lio hna i ka sam ta ai telmi hna nih amah tu khuachia lo ti hna ka tong cu. A donghnak ah cun nun kan cawng kan cawng ka ngaithiam a kan ti ṭhan cu kan hei khua hna lo thi khat lung ah cun fak bak ve na te. Cu maw thawng kan thiam ve, hai ti kan thiam ve, leh kan thiam ve ko cu. Nun kan cawn hi a ol bak lo. Nun ṭhannak ding caah nun cawn. Nun zathiamnak ding caah nun cawn. Kamhmi ruah ah hin Pathian lawmhter kha i tim ding si. Nun kan cawn tik belte ah van ti usih. Nun kan cawn tik belte ah Bawipa lawmhter kan duh caah si ko seh. Bawipa lawmhter kan duh caah si ko Nun kan cawn tik tu ah hin Nun kan cawn tik tu ah hin Pathian kan dawt ve caah si hram ko seh. Pathian kan dawt ve caah. Hallelujah! Amen. Mi nih ka thangṭhat hna seh, kan nih ka dawt deuh seh law, ka va nih ka dawt deuh seh, ti phun in hna. Amen. Ka cawn kha ṭha lo, ngol diam ko. Atu khi chuahpi zaṭhat kong kha ka van chim hi chuahpi zaṭhat khi Jesuh an dawt caah si lem lo. Bawipa lawmhter an duh caah si lem lo. Annih cu khi an chuahka hrim a zia ṭhami khi an um ve le ti. Khakha cu Pathian tal lo zaṭhat si le khakha cu biaknak pa khin zoh ko u khi lak in a kan kem hi kanmah nak zia ṭha deuh. Cunate Khrih ai tel lo. Jesuh ai tel lo. Jesuh tal kha ṭha cemmi si. E. Cucaah cun zeitluk in dah Pathian hi thil ser hi a thiam ti si ahcun nun hi thiam hna seh, lungsi hnangam nun kha ka ngei cang tiah ti kho ve hna seh tiah kan duh caah nun siang a kan kaiter. Nun siang a kan kaiter caah kan chung khukhar ah hin kan um deuhnak a si caah khan na chung khukhar ah hin zeitluk i a thin na ci i nai bochan zong kha thin tawi caan an chiah piak lai. Cucu na nehsawhnak ding si lo, nangmah nun siang na kainak ding si lo. Amen. Hallelujah. Amen. Jesuh dah ti lo hin aho man mitling kan um lo. Amen. Mitling kan um lo. Cu ruangah cun va ti usih. Cu ruangah cun Mi thluachuah taktak kan si. Mi thluachuah taktak kan si. Kan chungkhar ah Kan chungkhar ah a caan ah a caan ah thintawinak thintawinak a caan ah a caan ah ingpuannak te hna ingpuannak te hna ruah lo ning in ruah lo ning in ningcang lo in ningcang lo in thil a rak kalmi vialte hi thil a rak kalmi vialte hi ka ca nun cawnnak lawng te an si. Ka ca nun cawnnak lawng te an si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Na cawng la maw, na khar la nangmah nawl si cang. Cheukhat cu kharpi an i khar. Amah khan tawh an hrelh. Kharpi an i khar i zeitik ah an i on? Zarhpini zing ah an i on i pum a dih khin amah khan tawh tara khan te lai. Min siang kan i khar tik ahcun kan ong maw? Kan chim la maw? Thiam hlah. Nun siang hi ti um cu. Siang kan kai lio ah khan bata pa zeizat kan nei kha. Siang na kai lio ah zei bata khan nai hak cen? Kawl cang. Zeidah nai hak cen? Siang na kai lio ah Kawl ca si ve ko. Khoi. Ṭha pa teh. Thapa cu pakhat lawng um na. Song le ba ta khe song. Te ko ye sa sa na. Tin chia. Tin chia. Mirang ca. Kan i harh mi um cio maw? Um. Kan thiam deuh mi ca te um maw? Um. A um. Cuti si ah cami puai na on khawh nakhnga ding ca khin na thiam cem mi khi maw na ciah peng la, na thiam lo deuh mi kha na ciah deuh la. Thiam lo deuh mi. Na ciah lawng si lo khin cu sim hmanh nai lak hau cu. Si. Maw? Na thiam ngai cang mi kha cu caan kha na kianh deuh hau lai i na chiah deuh hau. Na thiam bak lo mi kha zing na tho lai. Zei kan ti la, na ciah lai cu sin na kai hau cu. Cu ve bantuk chungkhar ah hin family panga sami cu bata panga nan nei. Va le bata. Nupi le bata. Faniang bata. Palai bata. Pupa bata. Nai ol cemmi faniang kha hei chia chung law nai hak cemmi na darling sinah khan cu sin va kai. Cu sin timi cu na thei thiam maw? Kawl na bul deuh. Cu maw? Nazi nikhat ah ka zeidah dah um? 24. Zei lio dah min kan thiam them? I lio thiam tuk tuk peng ta u. Lio cu zei dah tak um ti lo. Ni anar kan nei hang so le sa ko. Mar ka ci the ve na. Na thiam cu mang hna na mai sin ne la. Mang hna na thiam lo mi nan tampi dih mu. Na kha. Cucaah cun nazi 24 ah tin nazi pariat kan i ti ko sih kan thiam cang so maw? Cun zei lio ah kan thiam bik ti si ahcun ei lio ei lio khi cu kan nih hmai panh dih ti kan thiam ngai te. Zei lio ah thla atu lio in kan thiam lo ti si ahcun zanlei hrawnghrang van ei khawh hnu te Nazi ih hlan deuh te. Mah karlak khi cu phone dehmi he leng chuahmi he so maw? Kha hrimhrim ka cu nun kan thiam lo tuk hi ka van tial lo lai. Cheukhat ca cu aw zapi khawh in ka van chim lai i zanlei nazi fale an van lawi mu. Pali. Nazi pali le lai nazi pariat karlak khi cu Nun kan thiam lo cemmi nazi bak si. Nan zum maw? Nun kan thiam lo cemmi nazi si khi khi. Support a duhmi ca zong, phone deh duhmi ca zong ah fale hro hmangmi, so maw? Lungsau nun cawn lo in mah zia a chuahter lengmangmi nazi tham si. Cucaah cun nikhat chungah khin nazi 24 um kaw zei nazi te ah dah nai harh cem timi kha mah kha va ulh nun va ulh ka ulh nun ulh vai sum deuh vai thing deuh taksa i thing i thing hlah Bawipa nawl zulh Bawipa lawmhter le Pathian kan dawt ve nak te aw tiah khan Pathian lawmhter lai ti ve cang. Hallelujah. Hi nazi ah hin nun na thiam ahcun nazi 24 hi na thiam cang ti nak si. Kum khat ah thla zeizat dah um? Thla 12 a um i December ah hin nun kan thiam cem ko ka thi. Ka maw? Sana tein June July hong hlang hi. Kan Bible ngai. Cucaah nun na thiam cem mi kum kha cu tluk pi khin nun na cawn hau ti lo. Nun na thiam lo cem mi kha te kha nai ngiat a hau. Zarkhat ah ni zeizat? Ni sarih. Sunday ah nun kan thiam cem. Na thiam lo cemmi ni na ni le zat na ni kha nun va cawng deuh ko. Mai sum deuh ko. Ni chia te hika hin a tlaih cemmi cu zeidah a si ti si ahcun hi nazi te hi nun na cawn ahcun hi a zarh le a kum hi cu a henh dih cang lai i nun kan thiam thai lai. Hallelujah. Nun thiam timi cu zeitik caan paoh ah Pathian pakhatnak kan chiah ruangah Pathian lawmter timh le Pathian kan dawt ve nak kha pulpi cung le biakinn chung lawng si loin kan kalnak kip ah Pathian lawng hi maw ka dawt la ka dawt bak ve ti langhter peng khi nun thiam cu si. Paul nih nun ka thiam cang a timi hi zeidah a si? Zei bantuk dirhmun khuazeika ka phan zongah Jesuh dawt ve ka thiam cang. Bawipa lawmhter ka thiam cang ti kha dawh a si cu. Kan Pathian nih thiang thang ko seh. Amen. Ha. Cucaah cun nan darling le te crusade kai hnu zongah hin ti thinhan sual caan um ko la. Ti chuah sual te um ko la. A panh bal lomi kan um maw? Um lo. Ah, sinain. Tikah khan mu nai ate Efin pa nih kan cawnpiak cang kha kutdong suahnak hmang hna u. So mu eh kei zong kai tal ve ko tha chin ha khoi tha cam si Pathian sin i thiam si ti kan hin kan cawm na. Mitthli he kan cawm na dok na kan thiam te ko la. Hallelujah. Amen. Mo thiam mo mo thiam cia a chuak mi kan um maw? Um lo. Ca te? Um lo. Um lo. Lian te? Um lo. Thiam ca hau ma kan chuak lo. Cucaah nun kan i palh i i sawh ding si lo. Si lo maw? I phrung ding zong si lo. Ca zong hi kan thiam lo caah kan cawnmi si ka fale zong ca nan cawn tikah ka thiam lo ca te ka cawn ti khan i ruat pek u law mi khi vai ta chut lengmang hlah u. Thiam ruangah cun kan kai la lo cu. Kan thiam lo ca ca kan cawn leh cu. Ca na thiam lo ti i fah sak ding si lo. Ka thiam lo ca te ka cawn ti ding si ko. Si lo maw? Nun cawn zong kha si ve. Cucaah sianginn hi i khar hlah u sih. I khar bak hlah u sih. Cheukhat cu weekend nan i khar cu. Cheukhat cu on caan te khi nan nei i crusade a um caan lawng nan siang nan on caw. Crusade a dih bang nan dih ve tikah cun nun kan thiam ti lo. Atu ah zei ruangah dah buainak hi bu chung zongah hi zapi huap zongah pa palik zongah siseh phone chung Viber chung zong siseh ti Facebook chungah buainak hi a dai kho lo ti si ahcun nun a cawng duh lomi le a cawng ko na tein on ai tim lomi an rak si cu. Nun a cawngmi hna cu nun an thiam i a ho kong hmanh an buai lo. Bawipa lawmhter khan timh te. Pathian an dawt ve nak khan an seh chih tawn. Hallelujah. Amen. Cucaah cun chungkhar ah kan ruah lo ning thil a kal khi a caan a ṭha maw? A ṭha nun cawntu ding caah. Nun na cawn lo a si si ahcun na nun tu kha mi nih an na cawn lai i na fa nih ai cawn tikah cun pingpalo pi a kal ve lai. Nangmah tu kha Khrih sinah nun i cawng ve law kannih tu kha kan fale kan nun i cawng ve hna seh. Hallelujah! Kan nun zia ṭha kha i cawng ve bak hna seh. Caan rak pehzulh dingmi cu tu hi kei nithum ni li ka in crusade kan tuah hna i nangmah te khan cawnnak in chungkhar ah crusade rak tuah tu rak si ve cang lo. Tu mi tampi cu rawl kan ulh hnu zong ah nun kan cawng lo, thla kan cam hnu ah nun kan cawng lo. He Pathian nih nun ṭhanter seh a kan duh caw. Nun ṭhanter kan duh maw? Duh. Duh bak kan nih teh kan duh ve maw? Duh. Duh bak siang na um lo ahcun nun ṭhan khawh si lo. Na family na siang ṭha bik si. Atu a pi cal nun cawnnak ding caah ka ka family khi sa kho ti lo. Ka fale an i tuah thiam lo mi van a pi cal nun siang kainak ngai ngai ding caah an i tlak lo. Nan ka thiam maw? Efia nu nih a lung sau tuk. Nun siang kainak ka nei ti lo. A pi cal bak mi nun siang kainak kha ka vai vuan cang tu hi. Atu i mah ruangah cun a ka huatu, a kong a ka ceihtu hna nan um ahcun ti nan inn bak ah khawn i khakha nan siang kainak nan kan duh ngai nan kan dawt tuk hoi le. Cucaah cun nun cawn a duhmi hna cu huatu an nei lo ahcun an hung har tuk. Kong ceihtu an nei lo ahcun an hung har tuk. Harnak an ton lo ahcun an si bang. Nan man thei thiam maw? Harnak an ton i an si an an ton lo an sia bang mi cu nun ṭhan an duh tuk tikah khin ti. Mah khakha harnak zeitik dah um lai i zeidah ka cawng la, hi zawtnak chung zei nunnak ka cawng la, hi a sinpit lonak chung nun zeidah ka cawn la ti um lo te an i awt tikah khin a sinpinak paoh ah khin khi an lo kho ti lo. An um a har cang. Pathian nih um har i leng ah kan siang lo. Cucaah cun ka fa hi nun cawng seh tiah kan duh ve. Moses zong Pathian nih nun a cawnter kum 40 bak a cawnter hnu lawng ah khan mi hruaitu ah a ser. Amen. Hallelujah. Amen. Atu ah nun cawn thluahmah ko. Na chungkhar kha Pathian nih hruaitu an chim lawng si lo Khrihfabu ca an chim te lai. Amen. Khrihfabu ca lawng si loin miphun ca an chim te lai. Cawn kha a herh caah a si ko. Dah nun a cawng duh lomi cu zeitin dah kan um tawn ca kan cawn lio zoh law ca cawn huam lo i cawng khaw ching kan ti la mu ko kan i tam hna ta si ba le sia ma si ba le sia ti tiang lawng i siang kai mi pawl khi nan doh tuah a zeidah an tuah tawn phe wai nga do an bai kha cu kuak hna thli te an ba an ba bak tawn cu nuak hna thli te an ba len cu mu sabuti hna thli te an ba ei cu kha siang na cu cawng khaw ching an tlin na tein siang an hrawl caah cami hua zei an dawh an sung bak an thlen zong pei hiar an phit lio ah computer an ti i zei cafir mi te kha zoh an duh tung an kong ah khan siamah te sia te an dir peng tung i an ti zong an i thawn hlei lo. A donghnak ah cun an kal ti lo tikah sia siamah kha khuachia nih hmuh cang. A paw fak seh law ṭha hnga an ti. Ca an thiam lo hlei ah cu maw? Ca a thiammi hna cu a pu sa i van ka pe duh an ti. An van ṭial. Siang felfai te a kaimi sami puai an ti maw? Ti lo. Nun sianginn ṭha te a kaimi khi hmailei kong an ti lo. Amen. Hallelujah. Amen. Nun siang kai lo i kauhnak pawl e kai nan kau maw e e sise sise ti i dupa tong mi pawl khi a taktak a pi cal mi har an ton ah khin an thlen chuak ve. Kha bantuk si bak lengmang Pathian nih tawnter kan duhmi si lo. Nun siang hi kai bak hna si law zing tho thlacam fel ko si hallelujah. Amen. Bible rel hi fel te siang te hi kai pen ko si law na le vala kai thluahmah lai i on ciu ciu man a tang hna om mi khi tin si cu. Ca ai zom bak mi cu distinction kung fu an mu cu sibuai lai hna nga cu internet lai hna nga cu lahkhah cia cu man ah khin an i khah lahkhah le oh Le zuzu in ti darwan a ṭuanmi hna kum khat lahkhah khi a vai tuk cang cu kha. Ai lo lo. Nun siang fel vai te a kaimi hna Pathian a nan ning hna le piatto piatto in ong fangfang mak sawm li lawng a ong ve mi hna level khi ai lo lo. Zeicah ti si ahcun tuhmi zun si. Hallelujah. Amen. Cucaah na Khrihfabu ah khin Pathian dawtnak na hngalh hin aa hngal lomi tawn na nei ve mi hna hi i lawm na nun cawnnak ding ca si. Amen. Hallelujah. Amen. Pulpi cung nai zong ah pulpi cung kan ulu pakhat a van dir i siapa ka van dir i hing nawnpi an ṭhu le ka hlasak kong a chuak lo ti cu. Ah. An inn ah a van tlung ṭhan i cawnpiak ka duh tuk cu. Ka cawnpiak ngai lo lo cu. Nangmah na pek hawn na ul thla na van cam Pathian mitthli hna an ruah tuingang na van kal Khrihfabu na van kal lai i na tui lio bantuk ah um man la lo. Zei ruangah nun na cawnnak ding caah a si. Atu i nan tui lo tu a zei mithi nan lo fek tein dirmi ko nan lo ti hna mi va suai hna nang zong kha zeidah na rak si ve bal ti kha na theih lai. Hallelujah. Amen. Mi cheukhat cu kan piangthar in dawh piangthar lo hi kan rem thut ve lo cu. Hallelujah kan van thiam dawh a hallelujah lo mi pawl khi kan hei suah chih hna cu. Hallelujah tiah kan chuak maw? Oh, kan chuak tung lo. Rawl thiam tiah kan chuak maw? Na pek han kong khan na philh la lo mu. Nun cawnnak ah a nuam cemmi cu kei te zero in pe ka rak i thawk kha ti kha tha cem. Hallelujah. Amen. An tui lo caan zong a um la. Hing nawn pi zong kha an um caan um la. A ka lawm tuk rua ti na tuahmi zong nih khin thei lo pungsan ngai khin lawmh bia zong chim lo kut zong tlaih lo tutan zeidah na law ti zong hal lo pi khin na tong ve ko lai. Sanain kha kha na level a kai nak ding Pathian nan sianmi si kha. Amen. Hallelujah. Na dawt hna lai na seher chinchin hna lai. Tha na cam piak hna lai. Amen. Nun kan cawn lo ning in tu nan nih Khrihfabu hna khi ti ko si mu. Nan midang Khrihfabu hna nan lo ve sual maw? Atu zapi Khrihfabu cu ti zeitluk nan nun kan cawng lo ti si ahcun pi nih kan tuah ti ko si. Pi nih kan tuahnak ah khan zeidah kan tuah ti si ahcun thlacam le thlacam te lawng ni ko. Rawh le rawh te lawng ni ko. Aa zuak le aa zuak te lawng kha ni ko. Bawlung chuih le bawlung chuih lawng kha ni ko lai. Khuakhat le khuakhat lawng kha ni ko. So maw? An lak ah va thut sual ahcun sorry ti awk ding khi. Amah kho nun kan cawn lo ni ti. Khrihfabu chung zong ah khin nan ṭhut tawn nak te nan ṭhu peng hi khi nun cawn lo pakhat si. So maw? Pakhat kha va thi sual lo khi nan ṭhutnak kan ṭhu bang. Kan cawn lo cu. Hi ahodah aw nau nei ka si, ahodah aw buai a lak ka si, ahodah aw nai ah mawtaw ai cawk mi si, ahodah nai ah khan aw a zawi a dang ka mi si ti hna ke zoh pa in pe an pong te hna pa ṭhut pa ve hau cu. A cu ti rum lo i mah ṭhutnak thoh te i lak cu zeidah na kan zong. Nun kan cawn a hau cu. Khrihfa upa rianṭuanmi hna kan i tel maw kha? Nun kan cawn deuh na hau. Thawhlawm khawh ti lo kan i bawh lai lo. Nupu ba rianṭuanmi hna kha mu. Thlacam lawng kha kan i rian la lo aw. Nun kha do aw. Aw ti khin kan cawn hna hau cu. Thingkung sin ah nun cawn hau cu. Caw hna ar hna sin ah nun cawn hau cu. Nun kan cawn lo tikah cun a mak ka ti kho tuk. Cheukhat nih hin Evangelist chikhat a kan cawn ta mi hi kan hi uar ngai hna i zarh fatin te thawngtha kan chim tu pa te zei lo hna hi nun thiam lo si. Atu zapi pa te mu ka zoh hna ti anmah nih an chim bal lo an chim ve caah keimah i ka hmuh ning cun khual daw ngai i pastor te zei rel lo khi atu hi hmai a tum chin lo. Nan van thei thiam maw? Pa te zong pastor te zong dawt cikcek ve. Maw? Evangelist zong kha dawt ve ding si ko e. Nupi zong kha dawt ve ding. Vale zong dawt ve ding. Nun kan cawn lo tikah cu a pikpak tete kan dawtnak kha ai khaw le. So maw kan ba tuk cu ka le va dawt maw ka le va huat than hau cu. Hitin men ma ti cu si khawh la. So maw lam khat bak ah kal hau cu. Dawtnak lawng khai ken ding si cu. Cucaah tetti na va khan tik zong ah khin ai ti hnawh tu zong na nei ko la. Kong ceih tu zong na nei ko la. Nun va cawng. Nuam la hang hang hlah. Ai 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 ka kal ti la lo na ti sual maw na siang khar lai ti na ong la lo. Hruaitu upa hna nan ṭuan tik zongah na ruah ning bia tla pal la na chim lai me nih an in tei na si le e lawm ko. Na chimmi kha Pathian nih a hngalh ko. Amen. Hallelujah. Amen. Na chimmi te Pathian nih ka chimmi theng te ti vui thum vui li tiang tho hau lo. Chim lengmang hau lo. Oh, hua hlei zong an hau lo. Na lu na tuan lo pa thuat sa ka ṭi na hi ti. Ngol ngol mu. Vancung pennak kha um lo. Si. Hallelujah. Amen. Nun kan cong hna lai. Mu. Sunday school ah hi ka fale nan i tel mino ah ai tel ve mino. Music nan tum zong ah siseh, praise and worship nan hruai zong ah siseh, mino nan i tel tik zong ah siseh, mi kong ceih a hmang ngai mi kong kha lum le. Thin a thin tawi ngai mi zong. Si. Si. Pum a tlai peng mi zong a lum. Cheu la cheu ka hei fir ba hei pek ba. Hei ti le si hallelujah hei ti lung to long mo. An ton ko lai. Si. So mo asana te in nun cawnnak kan i hman a si si ahcun kung fu kan chuaknak te si la cu. Si. Hallelujah. Amen. Kan ku den ta ko si. Khai kung fu na chuak cu dak tha bantuk engineer bantuk na van si lai ve na nun bang mi zawn dam thluahmah la cu. Amen. Oh, mah ruangah cun nun cawnnak ding caah hin biakinn te hna hi ṭhek ning. Mu khuami sin zongah nun cawn ding. Ti caan caan ah hin ti khi Khrihfabu ah hin zeitin ti Pathian nih a chiah ding a reng rua ka ti. Ti ka lung a lal ngai mi hna an um cu. Pum a tlai te mi hna an rak um ve thul cu. Khi biasi biazeu te hmang pa lengmang mi mu khi bantuk hna an rak um ve thul cu. Ama ti siam maw? Cu a caan caan ning nawn te khi Pathian ka pawl hna khi a chia ve hna cu. Pathian a thiam ti ka pawl kha hlau awk an ṭha lo ti an lak um cu cheukhat cu khi kanmah pa pawl bantuk khuaruat ngai ti zei te khan um lai an theihmi a um fawn la lo ti te zi ci-ang te khen cu lai ngai ngai ah khin a lawm kam khi na a pawl hi khuazei maw kan thut dan te khi hei zoh kho law te zi ci nawn te kan hei thu cu ti te nan te kan hei ti pa cu Papa zeidah na ruah ka ti ma a ruah. Na te nu cu na phiah pa lawng ti zi zi la kan kai la an ti cu. Ye. Pa hi an ti lo. Cana te ti kan ti pa ko si. Kan khen dia cu kan cawk lo. Ni lai ti lo la lo. Ye. Ni lai ti lo la lo cu. Pau ma ti na. Mi tampi kan cawng hna. Caan caan ahcun cheuhra cheukhat te hna khi min an cawng lo in an buai cu. Min theng te tial kha an duh cu. Cheukhat nih le min tial lo rumro kha thlarau mi an i ti ve hoi cu. Lo maw? Lo hmanh u. Min a cawngmi ta cu a buai lo. Min a thiammi hna cu a buai lo. Min tial zong hi a cozah he ai pehtlaihmi kan si caah hin min tial a hauhnak a um cu. Cazin tuaknak ding ca zong a hau cu. Lo maw? Min tial lo zong kha A caan ah cun cu min an tial lo ruang khi min a tial lomi ka si ti khi an hmai u a ve cu. Min tial lo ruang hna khi pek lo chan ah an kan luat phun. Na thei lo le si minung hi nun cawn lo ahcun Ni piak buat caan te khan hei buat ti cu a hau si ka ti ti hna bu. Min thiam ahcun zeipaoh hi a nuam dih ko lo maw? A nuam dih, a nuam dih i a pet lo nawn mi hna nih thawng chim caan zong um ve ko. Ko maw? Naingan zi bu an van chim ve, bata zi bu an van chim ve. Ko maw? Na pet a si si ahcun ei tiah rawl tu na ulh piak lai i ye nangmah tu ka thluachuah na co dih la cu. Hallelujah. Amen. Hnu ahcun ka khan na khoi thu bik an cang la cu. A ci si lo i zei maw thawng chim man ka thiah le ka phawk te la hi pakhat pa bantuk na thawng chim le hau ve ti la. Si, amen. Cucaah cun nun a thiammi ca ka lei a bawi maw? Bawi lo. A bawi lo. A bawi lo. A bawi bak lo. Ti. Nun a thiam lomi kan caah cun innchung zong hi sivak man si ko. Si. Ti thil tha neih chin lengmang zong khi khi lohtlau man si ko. Harnak chin lengmang cu tuani ti ka lengmang cu palik khawl hi nan fel tuk le hau cawnpiak kho lo te ti. Palik khawl te hna kan i cawnpiak lo ning an hei thiam ning. Zudin te hna khoika zudin zudin cawnpiaknak crusade zong ka thei bal lo. Kan hei thiam ning. Bawm ceihnak crusade zong kan tuah bal lo na tein te kan hei thiam ning nun kan cawn mi tu khi te ping palo pi kan cawn atu kan fale zoh law an siang kainak ah khin mifel an tawl ko. Ningcang te khuasa men tam ko. Zeidah an vai cawn? Samsau hna an vai cawn, ai ṭialmi hna an vai cawn, ai thlaimi hna an vai cawn. Thil ṭha maw an i cawn, thil chia. Thil ṭha cawn mi a tur ko na tuah, thil ṭhalo cu an vai cawn cu. Nu le pa ve zong mu, zeidah kan i cawn zong. Holh hna nih hi kan thiam hmasatmi hi a chia lawng te kan thiam hmasat cu a ṭhami thiam kan i har ngai cu a mak ngai cu. Asinain atu hi cawn hna usih law na va ah khin zoh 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 law a tlin lonak tampi na hmu lai nangmah i zoh ve. Vancung pennak cu ti usih. Vancung pennak cu mifel miṭha mifel miṭha mah a lungtonmi mah a lungtonmi kawl hmasat a si lo. Kawl hmasat a si lo. Kanmah tu ṭhat hmasat Kanmah tu ṭhat hmasat i zuam a si. I zuam a si. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Na Khrihfabu ṭha seh ti na duh cun nangmah ṭha hmasat. Si. Na family ṭha seh ti na duh si ahcun nun cawng hmasat. Nun zia na thiam hnu cun na ral hmanh khan na hawi ṭha bik ah Pathian na ser piak. Amen. Minung cu keimah duh ning te an nun a si ko ahcun a ral hmanh kha a hawi ṭha bik ah ka ser la ti caah ka zumh bak ve i ka co duah bak ve ti hi. Si. Amen. A ka huatu ka thei hna lo cu. Asinain ka hmai bak ah i pa ka ngaithiam a ka ti tu hi an tlawm ti lo. Hi ruangah ka kalmi Khrihfabu ah hin phundang a ka ruahmi an nupa lei tawn cu eh ti mu khi zeitilah minung kan lo cio lo cu a kan dawtu an um ve ko na tein kan va kal lai ai ngaih la tuk mi hna an um cu cun a duh bak lo mi zong kha kan um ve cu kai thei tu lo ka vai thei zong ah khin nun a thiam mi kan caah cun a piat na lo tuk a piat na lo tuk le mah ka kha ka vai thei lo mi kha zeitin ti ti si ahcun ah e thiam pa ka si kha kanmah kan khua maw Melbourne ah pakhat pa nih timi cu sayapa kum thum kan kuat cang ka ti. An inn ah phungsi ka tuah cu. Ruang dah kan huat ti si ahcun ti amah te ai phuan dih. Te cu vancung pennak kong kha pemh ve cang cang kan ti. Khamhnak ka conak sau tuk cang. Nangmah kong hi he an huatu pakhat nih khan na kong kha ka chim i nangmah kong ṭung lo lam hla bang kan huat ti. Le lam hla bang kan huat kum thum a tling cang i Cu kan huat tuk lio ah cun atu hi kan nu nih thla ai cam i Ethiopia kan sinah a ra hau tiah an kawh tikah hi kai ngaih bak ve lo ti. Kan innchung na ra lai hi ah cu pa cu ti khin kan zoh beh bak tak ti ko cu. Nain khakha Pathian nih a rak thi le Kha thinlung ah Pathian rianṭuan ciammam cu mah mipa kha atu hi nung rih sehlaw ka vuak la ka ti cu. Nain pennak ka pen cang caah ka ngaihthiam ko. Ka thin a han tuk nak ka chim bia. Ziah amah nih na kong a ka chimmi le na sining hi tung seh lei pe lo mi. Amen. Zei ruangah thlah na ti khan na kong chia kha a ka chim na. Ka theih cang ti cu. Ka theih cang. A ka ti cu. Na mah ka fim ve le ka chim duh ti lo. Chim duhmi cu dawtu na um bantukin remlotu kha kan rak nei ve cu. Sana te ka theih lo na te zei ti ka hmai bak ah khu Bible la ka ngai thiam ka ti a tap thluahmah hi aw. Keimah tu kan ka ti ke zei ti la ka ning a za. Zeicah cun ngaihthiam awk tlak zong kha e kha lo ngaihthiam awk tlak zong ka aw Bawipa nih a ngaithiam mu ka ti thluachuah tu ka pek. Hallelujah. Amen. Ka chim duhmi cu nangmah tu kha tein nun cawng law Bawipa sinah nun cawng peng law a dih donghnak ah cun mu na theih lomi pi zong nih khin e an in ti te lai na hawi ṭha bik ah an i cang lai. Ka tongmi tam tuk aw. Amen. Tongmi tam tuk i khalabang cu thawngṭha ka chimnak mi pahnih an ngai i a ngaimi hna pahnih ka zuah dingmi si kaw a u deuh nih khan chuncawnnak ah hin kan um har pah lai khi Karat ah khin ka chiahmi um ko khi vai hnawh pah ko ti khin an kiu an i suk. Le pakhat nih kha ding duh lo. A suktu pa kha ai sum kho lo i voi khat a va chuak, voi hnih a va chuak. Voi thumnak ah cun voi thum hrawng a van chuak khan cun ai za pah cang i a ṭhut ah khin a ka zoh dan kha hmaan ti lo. Pa ka ti Nanmah hi Pakhat nih nan chim, pakhat nih nan chim, nai zong ah an chim. Tai hei. A ka ti cu. Ka lu hi tia tia cu. Nan chim zong ah keimah yes ko. A van ka ṭhuat ciammam cu direct in a ka chim lawnglawng a si. Indirect in chim duhnak ka theih ko cu. Loi lo tlung. Kan inn zongah um hna ti he ai khat bak ko cu. Nain an nu kha ka zoh i ka hmai kha ka khap lo ti ka thei. Hi pawl ka tawnmi tam tuk cang le nun a thiam tukmi nun thiam tukmi maw dirhmun ah hi hna he hin cun a ka chiah ko cang mu hna ka ti. Ka van cawnpiak ciammam cu mah hna cu thlah siang ti lo a ka kuh i ka ngaithiam a ka ti cu. Theih cuahmah pa kong i Pathian nih kha bantuk kha a kan chiahpiak, thei lo zong a kan chiahpiak. Sanate kan nun tu kha Bawipa lawmhter kan i tim i Bawipa kan dawt ve nak te si ko seh ti kan thiam ahcun kan hruaitu tan chuah ko. Hallelujah! Amen. Nun thiam ahcun vanlawng cung zong a nuam, thawngpang chia zong ah hnangam si ko. Nun thiam lo ahcun ti atu ah hi hi ni thluahmah i tlawmpal ah inn ah khan ah i ap liam a fawi te. Za alaka in co sama hi. A pakhatnak tikah Bawipa a lawmhtertu lawnglawng nih khan mah kha an comi si. Ha rel sih. Bawipa cu ka cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a pek lai. A luatnak ram a si ko. Hi ram a timi cu a pahra ning a chim duhmi si. Vancung thang le Ethiopia ai khat. Vancung pennak le Kanaan thluachuah ai khat. Kanaan ram le lungsi na ngamnak ai khat. Lungsi na ngamnak duhdimnak khan duhdimnak le Habakkuk nun kha ai khat. Cu chungah lut nan duh i kapmi ram chung lut nan duh ahcun Bawipa kha lawmhter u. Na aw hi lawmhter tim tuk hlah. Na paw zong lawmhter tim tuk hlah. Na IQ zong lawmhter tim tuk hlah. Na mit zong hi lawmhter tim tuk hlah. Na ke zong lawmhter tim tuk hlah. Na va zong hi lawmhter tim tuk hlah. Na nupi zong lawmhter tim tuk hlah. Na Khrihfabu zong lawmhter tim tuk hlah. Pathian tu hi lawmhter hmasat ko. Amen. Hallelujah. Amen. Lawmhter vial an si colh lai. Lawmhter vial an si colh lai. Pathian lawmhter a timtu hna pei, Pathian a lawmhtermi hna pei, Khrihfabu a lawmhtertu an si cu. Pathian a lawmhtertu hna pei chungkhar a lawmhtertu an si cu. Cucaah Pathian lawmhter ruah ahcun nun cawn ko hna usih. Bawipa lawmhter kan duh tuk caah si mu, hihi ka thiam ve ko. Bawipa lawmhter kan duh tuk caah si mu, van khual ve van choi ve ka thiam ko. Bawipa lawmhter kan duh tuk caah pei zing ka thuahmi si cu. Bawipa lawmhter kan duh caah phone hi kai sumnak a si. Bawipa lawmhter ka duh caah hin rawl ka ulmi si. Bawipa kan dawt bak caah pei lawmhter kan duhnak si cu ti tu khan ti u ser law hi thluachuahnak Pathian a kan pek hrimhrim. Hallelujah. Bawipa lawmhter lo ngah lo. Tangka lo zei kai ngah maw? Vai khawh lo vai vai hui viar ca palik an khawl piak la. Lo maw? Tangka lo in zei kai hmanh. I luipi ngah lo nain pom a ngah maw? Ngah. Ko maw? Dawr ah khin angki dawh zong khi vai thlai a ngah fitting room ah khi vai fit ko. Kut zong holong khi vai holh ko. Vai tuan ko. Salo maw? Thalang kha vai bi ko. Hi vai uar ngai ko. Luipi ngah maw? Ngah lo, ngah lo. Vancung pennak zong hi na van pem na van theih ah cu tluk nuam cu na ti la na te a tak in nai cawk ve lo ah cu hi nun ram hi na co kho la lo. Nun cawnnak in nai cawk ve hau. Mitthli a dawk in Kawlmi si aw. Amen. Khamhnak cu ti usih. Khamhnak cu kan zumh bang kan co. Kan zumh bang in kan co. Sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw kammi cu kammi cu kan fian bang kan co lo. Kan fian bang in kan co lo. Kan pet bang kan co lo. Kan pet bang in kan pet ning kan fian ning in kan pet ning kan fian nun kan cawn hnu ah nun kan cawn hnu ah kan comi si. Kan comi si. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Vancung pennak hi a chim bak a thiam bak mi zong hi an hlei lo. Na fiang thiam maw? A bai chim khawh a si. A bai chim maw tha deuh? Asilo a taktak chim. A taktak. Ah. Vancung pennak hi bai mi pawl an um ve cu. Si. Ro maw? Ke kha khamnak ah chia i or pi lawng khi vancung pennak a um khi an um cu dong nan tu dah cu. Tha lo cu. Cucaah cun Bawipa lawmhter kha pakhatnak bik ah chia usih. Bawipa lawmhter nan ti ahcun nan inn ah thurhnawm lawng chia hlah u. Inn ah zumhmawm chia hi khamhnak sungnak si lo. Sinate thluachuah pitnak si. Hi ruangah Bawipa ai lawm lo. Na inn si lo cu. Na mawtaw si lo cu. Kan min hi Bawipa ta a si cu. Bawipa sunparnak ca kan hman a hau cu. Hallelujah. Bawipa ai lawmhnak ding si ahcun inn a herh le va inn ko, tuar a herh le va tuar ko, lungsau a herh le sau ko. Chim duhmi cu mu atu hi pastor nei caw. Pampala pastor Pathian nih an chak hna rua ka ti mu. Ka Khrihfabu ka ti dia. Khrihfabu nan pa ta te Nan pa ta te min chim tein nikhat ni hnih ni thum tal nan rawl nan ulh piak bal lo i ahcun an kong kha va chim tuk hlah u. Pathian dawtnak thawng mu ka theih tawk pastor tete khi cu thla ka cam piak ve hna cu. Atu cu Upa kong kan hei chim lai, pastor kong kan chim lai, thla na cam piak bal maw? Zeiruang ah cu ka van chim ti si ahcun thla biatak tein na cam piak cangmi, rawl biatak tein na ulh piak cangmi hna kong khi nuam ngai na chim duh na lo. Na fiang maw? Mah si. Zeiruang dah an kong hi kan ceih ti si ahcun an ca thla fakpi a cam piak lomi kan si kan langhternak si. Thla ai cam piak ciami hna khi pa ta lawng hlah zumtu hawi zong khi kan kong chia kan i chim ngam ti lo. Nan fiang te. Mah ka kan hriam nan tha taktak an si. Nun hi cawng hna usih. Nun hi cawng hna usih. Le mah kong ka chim ah hin an ti tawnmi cu siapa rak pem u selaw, rak pem u selaw an ti. Vancung pennak kong hi kan theih a vui tam pah cang na te hi tluk lawmmam kan i fiang bal lo e. Atu hi a ruah bak lawng si Pathian nih a kan zaangfah thukpi kan kal rih la. Zeiruangah a tawk a um dih cio. Mah hi cu nun cawnnak in ka ti kho. Hi pawl hi pawl hi a tawk a um dih. Phundang tiva kam ah khomi thingkung a hninghno pengmi nun cu zeidah a si ti si ahcun khuathalo a ruahmi ca a si lo. Khuatha a ruat pengmi Bawipa nawlbia chunzan a ruahmi ca lawng a si ti cu a tawh ai lam cu. Nun cawn lawng si lo, khuaruahnak tiang a hau. Khamhnak ruah ahcun misual ca a si natein kapmi tiva kam ah a khomi thingkung bantuk kan si khawh nakhnga cun mi kong chia a ruat pengmi hna ta si ti lo cu. Bawipa nawlbia kha chun zingzan a ruatmi hna ca lawng a si tiah Salm caṭialtu nih a ṭial. A paw a um maw? A um, a um. Lungpi cungah inn a sakmi cu ti Kamhmi si cu. Lungpi cung inn sak hi aho paoh nih kan duh maw? Duh bak a ol maw? Thase cung a sakmi hna an lim ah khin lungpi cung inn a sakmi cu tung pakhat man kha a dih la lo cu. A sak lio ahcun thase cung inn sak cu a nuam bak la natein harnak taktak ah khoika um dah a nuam deuh lai? Lungpi cung inn sak. Kannih cu a ol zannak in lungpi cung inn sak kan i tim i a khur kan cawh lo. Lungpi cung inn sakmi cu a kut vialte a kawk dih lio ah tung pakhat hmanh a dih rih lo i thase cung inn a sakmi cu a kut kawk kho lo ti hin ti na but le inn a dirh ko. A awlzannak in a kalmi paohpaoh hi kapmi kan co la lo. Nun cawnnak he bak mitthli he ngaihthiam zong he a ol lo. Cu caan ah cun maw ni sarih rawl ul hna dawm in kan ngaithiam maw? Ka pa hle si loin philh piak viar ah kha ka philh piak cang la ah ka ti la lo ka leh ti la lo ti bang hna khi a ol bak lo. Bawipa na ngaihchia sual ah lawmter kan duh ca si kan dawt ve nak te tiah rawl hna kan van ulh tual bal ah kan dawh mi pakhat te kan van ngaithiam khawh i a donghnak cu mi pasarih hna kan van ngaithiam khawh i Zeitin a donghnak cu ngaihthiam khawh lomi ngei lo lak thiam Pathian nih kan chiah cu. Hallelujah. Cucu Pathian nih kamhmi si cu. Cucu Pathian nih kamhmi si cu. Zoh usih ka hin Pathian nih a kan kamhmi um rih cu rel ṭhan tuah si tawk kal mu. Cun vawlei tha ah A tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 30 in a karh, tiah a ti. Mah hihi a dang Baibal ah cun 30 in a thawk i 60 in zeizat? 100. 100 ah. Khamhnak Mosi kamhmi kamhmi si. A le 100 thluachuah i co kan duh maw? Duh. A laka a ngah lo. A tawhfung tlawmte kan chim hna la. Mah le a thuk deuh kan chim te hna la maw? Tlai kan duh ahcun atu hi vancung pennak kong kha nan thei ve cang. Nun lio vancung pennak kong nan thei si lo ah thih hnu. Nun lio vancung pennak kong cu tuahsernak he a kemh chih peng lai. Thih hnu vancung pennak kong cu zumhnak he a peh chih peng lai. Nan cawh la lo maw? Cucaah hika hin Nun lio vancung pennak kong a chim i a sullam zong kha a hngalhmi an si kha ka hin na hngalh cang. Ka hin kan pas piak la. Sihmanhsehlaw na hngalh tiang hi a thei na zum la lo mu. Cucaah zoh law thei kha a theihmi kha ti. Zeitindah ti kha? Vawlei ṭha tlaici a tlakmi cu a theih a pemh cang si lo maw? A hngalh cang maw? A hngalh. Cun zeitindah um ti si ahcun cucu lungtho te a theih ti. Na fiang maw? Cucaah vancung pennak hi a tak na lut khawh nakhnga ding caah hi ngut pah, ngai pah, ngai lo pah hin na ngeih ahcun vancung pennak na tang si la lo. Lungtho tein na ngai hau. Cu lawng si lo, tha te zei ai cinken cucaah i dawt du timi hi vancung pennak lutnak ding caah herh tuk. A philh lengmang mi ta si lo. Na thinlung ah i cinken. Hallelujah. An dawt zong i daw. Khamhnak rua si lo hi. Cun zeidah a um rih? Ai zuammi ti. Khamhnak rua ai zuammi a hau. Jesuh. Mun kan zulu khamnak ruah. Khamnak ruah. Ai zuammi cu. Ai zuammi cu. Jesuh a si. Jesuh a si. Atu ruah pi suat tuk rua ti. Sama zeidah si. Si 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 ti oh. Ah, khamnak ruangah ai zuammi cu ahodah a si? Jesuh. Jesuh a si. Sanate kamhmi ruah ai zuam ding mi hau. Kanmah. Kanmah bak kan si hau i zeitindah kan i zuam ve hau? Bawi ka lawmhter kha kan i zuam ve hau. Jesuh dawt ve kha kan i zuam ve hau. Nun cawn kha kan i zuam ve hau. Ai zuammi cu tiah ti ti. Van i check. A let 30 na nei cang maw? A let 60 a let 100 tu cu mu. Na tangka kha fang khat in 30 ah a karh la tinak si lo aw. Zeidah si ti si ahcun mi pakhat ngaihthiam mi na van cawng ta lai i mah tikah mi 30 na ngaithiam khawh te lai ti. Mah kha lei na kai cang. Minute 10 kha Baibal na van rel i nun na van cawn tikah nazi cheu rel lo na celh ti la lo. Hallelujah. Mah kha a let thluachuah cu si. Lenglei i ai thawk lo. Chunglei ai thawk. Hallelujah. Ni khat te rawl na ulmi kha ni thum rawl ul duhnak na ngah cang lai. Zingthawh na huam lomi kha na tho huam cang lai. Na, na, na darling mi nih pahra na chawnh tawnmi kha nazi cheu na chawnh hmanh ah khan na diriam ti lai lo. Ni khat ah a bua, ni khat na tuahmi kha na diriam lo le ni khat ah vui 30 tuah na duh cang lo. A le nan tlai maw kha kan tuah ve cu. Lo maw? Hai mi a thli te na mawm mi kha, vui khat na mawm lengmang mi kha, Thakhat na hmu ti lo. Mah kha a let tlai cu si. Kha in khat ah vui hat ah zai lo na um khawh lo mi kha thakhat ah vui kham ah zai lo na um ti lo. Na na um zai lo bak na um kho cang. Lo na nu. Kan nih cu kan i pumh ani a tam na tein kan thinlung ah pakhat hmanh ai hlei lo cu. Kha a le 60 timi cu half over a si i 50 over a si i nun a thiam ngai cang. Sanate ai harh pah rih la. 50 khi half si cu 50 50 a hnawh cu ti mu sarih si ti kho. Kha 60 cu thinsau cu a van thiam pah cang na te tlawmpal te cu he a thawh pian pah rih cu. A taksa sinak kha 40 hrawnghrang lawng a si rih i a thlarau sinak 60 lawng a kai rih. Mah tikah ai hah deuh bak i mah belte aa dawhnak ah cun 100 ah 100 timi cu lungsi hnangam na nei cang. Hallelujah. Amen. Ngaihthiam khawh lomi a nei ti lo. Tlumtla lonak a nei ti lo. Khoika a um zong ah khan Pathian lawmhter a timh peng i Pathian vel hlei biang kal zong kha aa hmang ti lo. Nupi va karlak fel nawn te um bantuk kha ai tim ti lo. A umnak kip ah kan pulpi cungah a dirmi le Khrihfabu chungah biakinn chungah um bantuk khin a tak ram ah a lut cang i 100 ah 100 Joseph bantuk Mary bantuk Ruth bantuk Bawipa lawmhtertu ah an i chuah than. Hallelujah. Cu nun cu a nuam cemmi si. Va zong nih 100 ah 100 seihchiah bakmi. Nu le zong nih 100 ah 100 seihchiah bakmi. Fale zong nih 100 ah 100 seihchiah bakmi. Nu le pa zong nih 100 ah 100 seihchiah bakmi. Khrihfabu zong nih hi pa hi nu pa cun meeting a buai bal lo ti seihchiah bak cangmi. Cheuhra cheukhat cu pe lo le um bal la lo ti seihchiah bak cangmi le 100 pa. Hallelujah. Mi nih kan kong zaza an zei zong ah ani nih a ka ti bal la lo tiah seihchiah bak cangmi zumtu. Bawtte zong nih seihchiah bak cangmi zumtu. Kalnak kip ah mi nanoktu a si la lo. Thluachuah phurtu a si lai i ahohmanh nih an tu forh kho ti la lo. Harnak hmanh va tong seh rawl tu a ulh lehlam la ti seihchiah cangmi zumtu si cu a le 100 thluachuah a si. Hallelujah. Amen. Kolom khuate khua Jesuh min a le 100 in cungah thluachuah tlung ko seh ti amen ti nang co mi si lo. I zuamnak in comi thluachuah cu a le 100 thluachuah a si. I zuam hi Jesuh rian ma si kanmah rian. Kanmah. Kanmah rian mi thutut ca si lo. Mi thutut ca si lo. A le 30 vial ah khan i cinat hlah. A le 60 vial ah khan i lawm hlah. A le 100 ah hin Bawipa lawmhnak a tlung lai. Hallelujah. Cucaah pei Paul nih cun kei cu nun ka thiam cang tiah 100 ah 100 a aupi mi si cu. Cucaah 100 ah 100 nun kan thiam tikah cu mu Habakuk bantukin a sin pit le pit lo kong ah kan buai la lo. Hallelujah. Hi ka kam ah khomi thingkung bantuk kan si lai. Lungpi cung sakmi inn bantuk kan si lai. Crusade zongah kan lawng thiamthiam lai. A ti hnu zongah kan ngaih a chia la lo. Kan li a leng la lo. Bawipa he kan si ti kha kan i hngalh lai i kan nun ah khan a len len in Khrih mui kha a mu chin lengmang lai i kan hawikom ṭha bik ah kan kan ral zong an cang chin lengmang lai. Kanmah tu kha Bawipa lawmhter ko usih. Vawlei hi a nuam chin lengmang lai i Bawipa ai lawmh lo belte ahcun kan motor zong ṭih a nung. Bawipa ai lawmh lo ahcun kan au zong khi ṭih an nung. Bawipa ai lawmh lo ahcun USA zong ṭih a nung i Bawipa ai lawmh lo ahcun na nupi zong kha ṭih a nung ve. Bawipa ai lawmh lo na va zong kha ṭih an nung ve. Bawipa ai lawmh lo ahcun mu vanruah zong ṭih a nung i Bawipa ai lawmh lo ahcun kan i cihmi vanlawng tiang ṭih a nung i Bawipa ai lawm khat a si si ahcun ram ro khi an hung ter khotu Pathian a si. Hallelujah. Bawipa lawmhter kha kan rian si cang ko seh. Cucaah Bawipa lawmhtertu thil kha zeiti Kawl tuah mu kha hafai van i tuah u law Bawipa lawmtertu si cang su si ti. Ha, hau si zumhnak kha thazaang a pek hna i nan zumhnak ah khan fek tein um ko u tiah an forh hna. Pathian Pennak chung luh awkah hin harnak tampi kan tong a hau tiah an cawnpiak hna. Khrihfabu kip ah khan Khrihfa upa a chiah hna i thlacamnak le rawl ulnak he an i bochanmi Bawipa khua chungah khan an chiah hna. Zoh law, zumtu an si diam cang. Sinatein vancung pennak, nun lio vancung pennak an co rih lo caah Paul nih thazaang a pek hna. Hi chungah nan luh khawhnak hnga ding caah cun lam pakhat te um ee ti. Zeidah nan tawn a herh ti? Harnak a tam ma tlawm? Tampi. Nan tawn a herh ee ti. Harnak lakah nun nan cawn a hau ee ti. Israel mipi kha harnak kha an duh lo cemmi si. Sanate Pathian nih a tawnter fawn hna. Na tawnmi harnak hi na nun lei va kainak ding caah a si. Hallelujah. Huah hlah, huah hlah, hmang pawng ah huah hlah. Vitamin ah in hmat. Cuti si ah kan nih teh vancung pennak, nun lio vancung pennak lut kan duh maw? Duh. Kha kan hal than hal ah thangpi harnak tawn te kan huam maw? Huam lo. Huam cang hna usih. Lo maw? Thlacam paohpaoh harnak ka tawn cang la te. Harnak thial lawng te. Harnak ton lai paoh ah zu ṭhan. Harnak ton lai paoh ah rom a bauh. Harnak ton lai paoh a cung in zuang. Harnak ton lai paoh ah harnak kha rualpaknak na hman, huatnak na a sa thiam. Cucaah cun nun na cung a har lai. Bawipa lawmhter hi awl te lawmhter ngah lo. Caan ah cun kan chawva zong nih a tuar bak, kan hniang zong nih an tuar bak, a caan ah cun kan paw zong nih a tuar i, a caan ah cun kan awr zong nih a tuar i, kan caan ah cun kan thluak tiang nih a tuar ve i, an caan ah cun mitku cim lo hna khi a hau ve tawn. Zecaah Bawipa lawmhter hi awl te lawmhter ngah lo. Pa kha fapa nih lawmhter a duh tikah khan a nunnak dihlak a phum ve kha na thei maw? Nihin ah ṭhut hmun menmen in Bawipa lawmhter hna thi lo te. Hell ah cun rawl hna cu ulh ve hna usih law rawl ulh timi cu Bawipa lawmhter duh ruangah ulh mi si. Bawipa kan dawt ve caah tuahmi thil a si. Hallelujah. Bawipa dawt ve a duh lomi kan um lo a si si ahcun rawl ulh hna hi ti Bawipa kan dawt ve nak te rak ti ve ko. Duinak hi. Bawipa dawt ve ti sial le thau tung lo. Rawl nang Bawipa nangmah kan duh deuh ti cu ziah fial hau hau lo ti kha. Cucaah cun harnak kan ton hi harnak pi nih thluachuah kan conak ding rak si ko lo maw? Hallelujah. Amen. Harnak pi nih thluachuahnak cu hmu kho ve u selaw na tonmi kha a har na ti ko la na te i a har ko bu ah Bawipa nai lawmhnak ding a si ti ahcun na mitthli zong thlak ko seh. Zan ah hi hi maw kan ti capo kan se i thi deng kan ti lio te hna hi Bawipa a rak ṭap la cu. Zirkong kan ceih lio te hna Bawipa a rak ṭap cu. Sinain kam se chi in oh hoi an chim i chim ve hlah nih hoi an kal duh lo nak ah hin kal ve ko ning lo Bawipa riah mi te tiah mitthli he na tlah cuahmah lio ah khin Bawipa a ṭap lo te Pathian pei ai lawm kha. Bawipa ai lawmnak ding si ahcun ṭah te a hau ve tawn cu. Cucu si. Tutan na von tikah ṭhut zong hi a har ko, nazi pahnih chung ṭhut na fawi lo. Natein Bawipa na dawt ve nak te si ko seh. Bawipa na cungah ai lawmh ve nak ding si ahcun ṭhu ve ko. Si lo maw? I fe ve ko usih. Cucaah cun ni khat ah Bawipa lawmhter kha i tim te ko sih. Thih thih hnawh phu ni Pathian lawnglawng a si caah a donghnak ah cun thingkung cu a kung a ṭhatter ahcun zei A thei a ṭha. Thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha. A kung na car ahcun a thei a chia. Thingkung cu a tlai in hngalh khawh a si. Nangmah na ṭhat ahcun na family kungpi kha ṭha te ko la. Na Khrihfabu kungpi kha ṭha te ko la. Nangmah kha na ṭhat hmasat a hau. A thei tlai ṭha seh ti kan duh si ahcun kanmah a ci kha kan ṭhat hmasat a hau. Cucaah cun kan zate hi program a dih hnu ah hin lileng phun le maw phauhpian phun le caan a dih dih pawl si loin Vancung pennak chungah a taktak kan khawh nakhnga ding caah nun rak cawng thluahmah si selaw kan i ton ngolh tikah cun rel cawk lo tette a khang timi kan si khawh nakhnga tuzaan kan chimmi hi vancung pennak a tak kan luh khawh nakhnga le pa lawmhtertu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Kan nih ta ti tein thla kan siannak kha a cung bia ti rel hau seh. I a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Pathian bia kan cawng. Atu kan chimmi vancung pennak, mi nih vancung pennak kan luh khawh nakhnga ding caah cun Pathian na dawt ve bak hau kan ti. Cucaah Pathian nih timi cu a ka dawmi cu ti ka bia kha a cohlan ti, a lehtharmi ahcun a pawm ti, a zul ti duhnak cu ai nunpi ti. Cu ka bia ai nunpi mi a zulmi hna cu a ka dawtu an si tiah Jesuh nih a ti. Hallelujah. Amen. Ka dawt a ngah lo. Cun a ka dawtu cu ka Pa nih ti, Pa Pathian zong nih a dawt ve hna ti. Ve a telh. Cun kei zong nih a ti, kei zong nih a ti tu cu hau Jesuh. Kei zong nih ka dawt ve hna lai hi tiang hi ka dawt ve hna lai ti tiang a za ko nain a pehmi cu zeidah a si ti si ahcun van ka zul u. An sinah An sinah kai lang lai. Kai lang lai. An sinah An sinah kai phuang lai. Kai phuang lai. Kai lang lai, kai phuang lai a ti tu cu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun Pathian a daw vemi hna nunchung vancung pennak a comi hna sin lawnglawng ah hin Pa, Fapa le Thiang Thlarau ai phuang. Amen. Hallelujah. Amen. Zumtu nun paohpaoh ah Thiang Thlarau ai phuang la lo. Zumtu chungkhar paohpaoh ah Thiang Thlarau ai phuang lo. Khrihfabu paohpaoh ah Thiang Thlarau ai phuang lo. Pathian nawl a zul i ai nunpimi Pathian a daw vemi hna sin lawng Pathian ai phuang. Amen. Cucaah hi pin lei ah nan nun ah Bawipa ai phuan chinchin khawh nakhnga Pathian a daw vemi nan si khawh nak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Nan ka ah Bawipa phuan a duh tuk. Nan kut ah Bawipa phuan a duh tuk. Nan ke ah Bawipa phuan a duh tuk. Na umnak Khrihfabu ah nangmah hmang Bawipa phuan a duh tuk. Nan umnak USA ah hin nangmah hmang Bawipa nih a ram kauhter a duh tuk. Sihmanhsehlaw a laka in Pathian nih minung hi phuannak ah ai ngan duh ti lo. A piangtharmi sin paohpaoh Bawipa ai phuang ti lo. Ai thu. I phuan nung in Pathian nih a kan kamhmi si nain mi zei sin lawng dah Bawipa ai phuan? Bawipa a daw vemi Bawipa bia ai nunpi mi sin lawnglawng ah ai phuan i tutan zong hi Pathian bia nan i nunpi, Pathian ai phuang, Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Amen. Puan nawlh chin lengmang seh law nan theih tuk Pathian bia hi thlah lo te nan rak um a si si ahcun na zia ai phuang la lo, nangmah mang Bawipa ai phuang lai. Amen. Pa, Fapa le Thiang Thlarau nih a ṭanpi i phuannak ah ai hmanmi cu Pathian bia ai nunpimi hna lawnglawng an si. Amen. Mi bia i nunpi hna hlah usih, Pathian bia i nunpi hna usih. Hallelujah. Kan kan tuah lai. Mi an ka chuakmi bia kha a ṭhami a tampi nain Pathian bia tu rak i nunpi mu. Amen. I nunpi ding hi pakhat lawng lawng a um i cucu Pathian bia a si. Nunpi timi cu practical in tuah kha si. Tuah hram u si. Na tuah tik tu ah na tuahsernak in Pathian na lawmhter kha si loin Pathian lawmhter na duh tuk caah khan na tuahmi tu si hram seh. Na tuahser tikah khan tuahsernak pakhatnak na chiah si loin Pathian na dawt tuk caah tuah lo na um khawh lo tu kha si ko seh. Hallelujah. Kan mite van i chim ta tuah usih. Van i chim ta tuah usih.